Geuf dae, geuf dae, geuf dae. Ok. Hae, teulof nar nymr laftsar lafma jawr bawjer yawtsaq ler nga laer tiqpov aernaeq-aer nae nymr danqbae taef-a deuq-a lawr. ดนตรีมา Aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaqler nga. Tiqpov siq. Aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqcawq paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, aqma paw aernaeq-awr yawtsaq ler nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaqler, yawqghaq nar aernaeq-awr, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar aernaeq-awr tsaqler lar nga, yawqghaq nar aernaeq-awr, aernaeq-awr yawqghaq nar tsaqler nga, yawqghaq nar tsaqler nga, tsaqler nga lor. Ok. Hae, nawq-eu laftsar bawjer jawr-eu ghaq-anr aernaeq sher, yawtsaq ler nga nawr-aq aernaeq sher. Laqma jawr deuq jir nuinyir taqnyir nymr bi aerkhof daef-a. Laqma jawr bawjer ciqpyawr laef nar baw nawr yawtsaq ler nga aernaeq sher. Heu bawjer-aq de, narhaq bawjer ciqpyawr lef-aer nae baqmiq diaq deuq aernaeq sher yawtsaq ler nga laer. Aqmeq, aqmeq. Heu baw uqdzan uqdzan, bawjer ciqpyawr laf nar baw, yawtsaq ler nga laer gurkar lef naeq-a sher mae. Aqmeq, aqmeq. Nawmaf jir tsaqler nga. Tsaq maqtsaq ler khoer-aq nymq-mr Miqyaer maqsiq mijav taef-a mae. Nymr aqsur aqluf luf lavlav laer maqghae nga laer nymq-mr laftav kurdav ma de. Nishawq tiqnan ya car lar jeq-aer siq. Nymr nishawq kurdav daef nymr haw taq nae nymr nanrpar par taq nae nymr laer. Ok, teunar le dav maeqhu gharduq aqgar aqnyir-aer tsaq nae guiqlanq bi shar-awr nae aqduimaf Miqyaer tsawrhaq jaceuq ma-aer lawr. Aqduimaf nuima tiqsiq gmr nae guiqlanq shar ma-aer lawr. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma haeq guiqlanq zawr ma-aer huiqnya haeq nawr meuq nymr sawq-aer yamq lafkhoer jawr nae haeq gar ngeur khawf lafkhoer khawfni nawr jawr-aer sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma aqda-eu haeq gar maeq-eu paw, ngamaf yajawr sawr davle-eu yamr yashar davle-eu jeq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Jaceuq tif, jaceuq tif. Baflaeq-eu tsawrhaq jawr jeq-a laq. Aerpar mawr mae, jaceuq tif, jaceuq nyiq, jaceuq smr, jaceuq oeq, jaceuq ngaq. Haleluya! Ok, lafkawv taev taev Miqyaer car ja. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq arnavni muiq nga. Aqyawf-euq tsawrmyanr ciqhuiq jeq arnavni muiq nga. Mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Tsawrmyanr tsawrshar deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Miqyaer tsawrhaq deuq uiqler-awr jaceuq jeq arnavni hawmuiq nga. Mqdzanr tsawrhaq deuq uiqler-awr guv-eu tersar mirkhanq deuq bi gaq-ir. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Miqyaer tsawrhaq deuq ler-awr jaceuq jeq arnavni irhawr muiq nga. Jawr tsawrhaq deuq ler-awr guv-eu tersar mirkhanq deuq bi gaq-ir. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hosanna. Haleluya. Awqsher, jan-eu tsawrhaq deuq hawr nae Miqyaer-euq tsawrhaq deuq uiqler-awr nae guv-eu tersar Miqyaer car-awr jaceuq-eu. Nawr nae ngar noeqtmq tiqjeq-aq, ngaq mirkhanq siq mirkhanq aqkaqzaq khar tsawr yawqghaq navluf gmler-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi tiqkawv lof yawf-awr nae car-awr jaceuq-eu arbar oerbar bae noeqtmq lof ma-aer lawq. Miqyaer janrnya mae, aqmeq. Nawmaf larciq laer dzeurlaf ngae yamawr taef-aer lawq, aqkaqzaq uiqler-eu khoer lawq. Khoer-aq smqmyav gar nae tiqmyav-awq maqkeuv-eu paq. Aer-awq khoermyav taef kawvni hawmuiq duidui arbar tiqbar pyeuf-eu mae. Ngaeq-aer jeq ngaeq-aer nymr tiqnan aqdui nae noeqtmq taq-eu khoer-aq, aqkaqzaq khar jawr yawqghaq navluf สนามฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ด-eu gar uiqler taq-awr nae, aqdui-euq Miqyaer tiq ghaq tae boqcuiq boqdui dov nae jaceuq gar yamawr mae laer aqdui noeqtmq ma mae. Heugar Lormav deuvma 8 deuv yaq 28 lafkhoer aertaq-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtsaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Lormav deuvma 8 deuv yaq 28 lafkhoer aqduimaf tersar lawqlawr tiqpov par keuvlar ma siq-aer lawq tiq nyiq smr. Miqyaer aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtsaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Haleluya! Garkawv tiqkawv noeqmawr lar nya. Dzeurlaf ngae aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq ngae, Laqzaqlur shirluf-eu gar Sanqpaq Yeqsur lekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ngoer-euq mae. Tiq-aer lawr. Nar, Laqzaqlur aqyawf lmqbymr bae bi bafpanq ghaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lmqbymr bae le ngae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq nga laer nar, Laqzaqlur-awq, dovle-awq laer heulof-aer kur-euq mae. Lmqbymr teumyav jav gar-eu lawr, yawduv duv laer Laqzaqlur bae taef kur-euq. Nar ngaq-anr bae dzeurlaf ngae aqda lor maeq nga teunar nar, teunar maqghov shaw-ar nya siq. Aerkhawf ni zanqler paq-aer ghae-aer tiqjeq laer haeq laer noeq nya. Lmqbymr teumyav jav gar aqjeq mirnae Laqzaqlur tiq ghaq tae yawduv duv laer kur-aq laer. Nar yawqha mawrdo hawkhof laf ngae haeq laer par noeq-a nya nar, aqkaqzaq teumyav jawr nae mirkhanq teumyav, tsawrhaq teumyav ni jawr doe taq gar aqjeq mirnae ngaq-anr kur-aq laer heulof noeq nya nar. Nawr tov noeq haw maqlor. Yawqha yawqha sharnoeq haw aqyuif aqnyir deuq-awr. Tsawrhaq teumyav jawrgar nae aqjeq mirnae ngaq-anr kur laf laer, nawr yawqha povduq-ir haw. Awqshoe gar aertaq lof-aer, Miqyaer aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer heulof-aer tsaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq tiq ghaq-ir maqmuiq nga. Yawmuiq laer tiq ghaq-iq maqtser taq. Aer laeq jeq-aq, yawmuiq laer ghae-eu muiqsaef lef-eu tsawrhaq tser-eu maqngeur-a. Ghaqkhaer deuq-anr hawkhof le ngae khawf yawmuiq mae lor. Maqmuiq-a. Arsaq saqler ngae aqgeu jeq-a. Miqyaer nae lavpar naeq-awr arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq dovlar maeq dur. Iqnan ngaq daefzir jir ngeur ma. Yawflaf ni ghae tsawrhaq tiq ghaq pyeuflawr khawf ni iqnan aqkeuv nya-eu tsawrhaq pyeufnya lar heu-aq Miqyaer-euq baqdanae ma. Aqmeq. Nawr jir ngeur mae, aqyuif aqnyir deuq, nawr jir ngeur mae. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr bae aqjeq laer kur-aq la laer, nawr yawqha yawqha sharnoeq-ir haw, nawr guiqlanq shar-ir haw. Tiq ghaq tiqjeq dzaq-ar nawr lafsawq ya-awr nae tiq ghaq tiqjeq dzaq-ar guiqlanq pyeufnya mae laer ngar jan ma. Teumirnae dawqcar bymr tiqpov par carlar ma siq-a lawq. Myavnawq garma mawrshar gar nya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-euq nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar turlaf ngae nae yufler ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Yawqjeq nawr sarjax zif-eu mae. Nyarzir zir nawr ngaq-anr dzawmuiq naeqlar mae. Zaqghawr-aer ngar khardaef keuv-eu, Miqyaer yawmuiq ngar jar-awr jaceuq ma. Nawqdawq nar nar-awr, miqdzaq-anr ngar cancan ghae ma. Yawzanr yamq khawf, ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae, uqghoe sawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Nyarzir zir nawr sarjax zif-eu mae. Nyarzir zir nawr ngaq-anr dzawmuiq naeqlar mae. Zaqghawr-aer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar jar-awr jaceuq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq daefzir-anr naeq-awr nawq navni miqjav ma, dawqtawvluf arnaeq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Ngaq daefzir-anr naeq-awr nawq navni miqjav ma, dawqtawvluf arnaeq ma. Nawq yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae le luf mae. Nyarzir zir nawr sarjax zif-eu mae. Nyarzir zir nawr ngaq-anr dzawmuiq naeqlar mae. Zaqghawr-aer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar jar-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar jar-awr jaceuq ma. Ngeur mae, ngeur mae. Miqyaer-aq nawr muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, iqnan ngaq ha yawqhar yawqha yawduq maqbaw ni, iqnan nawr ngaq-anr bae aqjir mirnae kur-euq la laer ngaq ha maqsiq duq ni, yawdaef daefluf tiq ghaq na jawr-eu ngeur nar khawf ni, haeq Miqyaer-or, nawr aqyawf nuima-euq lafkhoer bae gar mr naeq lawr siq. Yawduq baw ni Miqyaer-or, haeq nawr ngaq ha-anr bae, nawr-aq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu, sarjax zif Miqyaer pyeuf-eu mirnae, iqnan ngaq ha-anr bae kur-euq heu-aq, nawr tiqjeqpaq-euq arpyar laer jav-awr nae kurluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, iqnan ngaq ha garjawr saq saqlaqma yawqghaq nav khoertav khawf ni, nawr yawqghaq nav khoertav kur-euq mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, arsaq saqlar ngae aqgeu dzaeq laer yapyeuf lof-awr khawf ni, nawq nae daqtaq-eu arpyar ngaq ha yacan lef ngae, aqgeu dzaeq laer lavcoeq lar-eu jeq jav lof-awr khawf ni, nawr ngaq ha jurbaw pyawq nar tiqjeq-ir lavcoeq lar-eu jeq maqjav Miqyaer-or. Teumirnae iqnan ngaq ha nawq-anr shar-eu ma. Miqyaer-or, ngaq nawq nae arpyar daqtaq gar ngaq ha lekeuv nyani gharduq jir nawr cawba naeqlaf laer nawq-anr shar-eu jeq pyeuf ma. Haeq gar saq saqma deuq, iqnymr haeq gar guiqlanq sharcaw ma. Haeq gar bi-aer saq mae bi-aer hoq gharduq jir guiqlanq sharcaw mawf mir-a aerlawq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer mae, aqyawf shiq aqyawf oe ngae yawmyav jeq mrpaq-aer ghae-aer jeq khawf ni jav ganq-a. De, lavcoeq lar jeq jav ganq-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer aqdui-anr bae gaq-eu khoer hawmawr nya-awr nae, iqnan aqyawf-anr gaqkhof gharduq iqnan aqyawf-euq dawq, aqyawf-euq yaerdawq yaerbo aqduimaf jawrlanq kale-euq jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, ABS-anr yawshuif jawrle-eu deuq jir heusiq lafkhoer bae jawr-eu paq, ardanq bae le-eu lof-aer arsaq yawmuiq-aer shaqmuiq nya-awr nae, ABS-anr bi saq-anr deuq jir nuima khoer, ABS hawqjawr tawq-ir nuima khoer anr duidui ni gharduq, heukawv lafkhoer noeqtsaev nya-awr nae ABS hawqtawq ya le gharduq jir aqduimaf guiqlanq sharcaw ma. Ngaeq-aer dzaeq ngae-aer ABS-anr myav taq khof heumyav maqcaer par myaqlar taef-a mae. Teumirnae aqduimaf tersar lawq lof-aer ABS-anr bi hawq gharduq jir guiqlanq sharcaw ma aerlawq. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or de. Nawq-anr tiq ghaq taef-aer ngaq ha kaqzaq ngeurtsae sanqpaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawr-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-awr, sarjax zif Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha aqkaqzaq ngeurtsae nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu baqdanae iqnan Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr yasiq nya lar-euq ma. Teumirnae Miqyaer-or, iqnan nae haeq gar jawr-anr Saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf ABS 3 danqbae-ler-awr nae ya jawrle-euq deuq maqaer, ปี 2 ปี 3 deuq ghaqduq maqaer, ngaq ha nuijan anr-eu lafkhoer nawq-anr shar-eu ma. Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer, uvlanr-euq lafkhoer bae yawfjir lafkhoer, yamr yashar-eu jeq javluf ngae, nawq-euq yaerdawq yaerbof ya jawrle laer ngae lavtsoeq lar-eu jeq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq Kali tsawrmyanr uqmov nae ngaq ha deuvtsaev jir-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, heugar jawr-eu ABS 3 yawqghaq navluf ardanq baele-euq lof-aer tiqghaq-ir keuvni maqga dovni, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-awr nae, ngaeq-aer dzae ngaeq-aer par dzawlanq davle nyani gharduq jir, Miqyaer-or ngaq ha nawq-anr shar-eu ma. Teumirnae heugar nawq-euq maeqshi jawr-eu saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer-or nawq lafkhoer anaeq ma. Haleluya, nawq-anr guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yalawq lawq maqjav-awr, maqcaev nyani sar, gawqjawq yawgor jav-awr, maqtsanq gaq coer ngae, noeqtmq dzoer maqjav-aer, mqpaw ghawrleur nae, yawzanq lafkhoer nawq tsawrmyanr ur ma. Shaqzanq yawzanq khoer-anr nawr ghawqshaq gaq jeq, yawshaef byaler-awr nae byalar shawr. Lafyaq-euq khoertav guiqlanq gar mrluf, Yeqsur Kali ngar noeqtmq duq. Nawq ghawqshaq gaq jeq maqdzaq jircoer ni jav, nawq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq nga. Yawshaef khanqsaer byaer-awr ngaq iqbax gharduq, Miqyaer pyeuf khawf gaqgar-awr siqnan. Laqzaq baqda nae ngar kakhof dzer zaq, nymr ngar Sanqpaq zaq pyeuflar shawr. Noeqtaq khof ghaq-or, nawq ngar yawsanr mae, Yeqsur Kali ngar noeqtmq duq. Haleluya, ngar kakhof-anr jaceuq ma. Haleluya, maqpar gur maqsiq dzoer-awr, shir-eu smr tsaq-eu taef nae lar, banqhuiq tsawrmyanr ngar ghoe ma. Yeqsur Kali ngar noeqtmq duq. Haleluya, haleluya, ngar kakhof-anr jaceuq ma. Haleluya, maqpar gur maqsiq dzoer-awr, shir-eu smr tsaq-eu taef nae lar, banqhuiq tsawrmyanr ngar ghoe ma. Yeqsur Kali ngar noeqtmq duq. Uqshawq hawsar jav, dawqdeuq byanlar shawr, baqpanq taq-awr mawr, turlar nae can, yawtsoeq-eu lafkhoer aqlaf jaqshir joe, lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler jir ma. Uqshawq hawsar jav, dawqdeuq byanlar shawr, baqpanq taq-awr mawr, turlar nae can, yawtsoeq-eu lafkhoer aqlaf jaqshir joe, lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler jir ma. Lmqbymr-eu baoq-anr ngar ghaqler jir ma. Sanqpaq Yeqsur ghaqler jir-eu mae. gharluf taeqnaeq lar. Maqhuiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma, Yeqsur Kali ngaq noeqtmq dov. Haleluya, ngaq kakhof-eu jaceuq ma. Haleluya, maqpar ghof maqshir dzer-a, shir smq tsaq-eu taeqnaeq lar. Maqhuiq tsawrmyanr ngaq ghoe ma, Yeqsur Kali ngaq noeqtmq dov. Yeqsur Kali ngaq noeqtmq dov. Ghovshaw gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiq ma, Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf Miqyaer-or haeq nawr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq huiq ma. Yawqnan navluf Miqyaer-or haeq, mirtsaq khoertav yawdaef yadaef lafkhoer ngaq ha noeqtmq dzaeq-aq, Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Teumirnae Miqyaer-or haeq, ngaq ha gar jawr-eu yawqghaq navluf khoertav bae, iqnan ardanq baele-eu lof-aer, arsaq parsaq muiqnya-eu aryamq tiq yamq bipyeuf-awr, arnan tiq nan bipyeuf lawq laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq shar-eu ma. Aqmeq. Aqdui-euq Miqyaer-anr lafkawr taef-aer jaceuq ma lawq. Nymr yamq lafkhoer nar kawvni saqlaq ma burdawr bae lafkawr taef-aer nar hageuf kar-eu lawq. Halo, gaqlar mya. Jaceuq-awr sheuqghae naeqlaf-eu jaceuq armur bae lafkhawf taev-awr nae ghaq bif kar-eu lawq. Guiqlanq huiqma de. Mqcar pov-aq, gawrpi saq-anr deuq yawjuq juq jeq mae ler. Nawmaf aryamq mae de arlawq, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-eu khawf ni-aq, heu yamq nar, pi saq-anr deuq lardav lardav-aer guiqlanq dawqmaeq dzaw lar sarkir kamq lar khawf ngeur mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ghaq caw bif naeq lawq de arlawq. Teumirnae danlar maqlor ma-or. Aer ngar tsawrmyanr gui-ar yamaeq lar-eu deuq iqnan. Ardanqbae ghaq nyir lo baw gawrkuir arlawq. Nar arnymr saebyawr, Paurloq muiqlaeq, saqlaqma burnanq ceuqmuiq, armiq, aqbur co tiqkav arlawq nar, ardeuv ghoeqzuiq, arhuiq arnyi, miqlae muiqlaeq, arboq maqyeu, arpaq maqyeu, Wircai รักไพรสกุล, arlo ceuqmuiq, arteu ceuqmuiq, artui armawr, arpaq ceuqmuiq hawr-eu, argaq ceuqmuiq. Maqjawr-eu ghaq, maqjawr ghaq laf baqdir ser lar nya, maqjawr ghaq laf baqjawr par baqdir nya arlawq. Maqjawr ghaq jawr ma lor. Maqjawr ghaq jawr ma lor laer aqgar par narhaq-aer lawq. Jawr jir mir-a laq jawr jir-euq. Ngaq nae aer-eu heu dawqtawvluf jawr ma lor laf baqdir naeq laq ser. Jawr nga jawr nga. Heu aer geuf ma heu maqjawr ghaq laf baqdir ser nar maqbaq dir nya-anr khoer. Ok, ngaq nae gui-eu lof-aer heulof-aer li-anr lam daq-anr nae lar-awq-a de arlawq. Ngar aqyawf ghaq yawf laer lof-aer lardav lardav-aer maqpar kur lar ma. Teumirnae nawmaf laeqhmq dan taq-euq taef-a laer noeqtmq ma de. 4 ชั่วโมง nawmaf-anr bae dzawgeuf ma arlawq. Heujeq argaq ceuqmuiq heughaq maeqjir-awr nae aryamq maqjir-eu siq nar, daqbir byeuf tser laeqhmq taq de. Dirdi byeuf tser laeqhmq taq de. Miqsaer ceuqmuiq laer, arhan meuqpov cai meuq pov-a laer irkhav nga arlawq. Aryamq mrmyan ni zmq maqsiq. Aerkhawf heugar argaq ceuqmuiq heughaq jir-awr nae aryamq dzaeqlar-euq nar, nawmaf jir kurdav ma-aer mawf-eu geuf le. Pi saq-anr mir-aer yawnya lawr yawmaf lawr. Ok, hae. Ardanqbae ghaq-anr bae aryamq bif ma de. Miqyaer bosav luf. Maqawq nya de, iqnan gar yawqlar aernar de. Pu jawr nae yawqha pu-anr sheuqghae naeq maeqghae naeq hawr nae, tiqpu tiqpu ir nae maeq-ir hawr nae, heugar lar nae ghaq bif lar-aer ma-aq hu, maqtaef nya de. Ngar jeq yuf yar par nar maqyuf kar laer par ngar mircif-aq, ngar yamaeq ler-a laer par nya maqyuf kar-aer mirshawq heu ni maqyuf kar nga. De, nawmaf jir meuq noeqtaq ปี 1 deuq-awr de, ปี 3 keuvlar nar yamaeq lar mae laer. Nuijuq yawmyaq juq lar mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-anr bae ya naeq nga lawr. Arlawr, Miqyaer-anr ya naeq nga. Teumirnae tiqjeq maqjawr mirnae ngar guiqlanq miqter sar nae maeqhu le davlef ma lawr. Mq yawgawr jawr ngamaf Da Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma Da-awr, haeq iqnan nawq-eu aryaq heu tiq yamq lafkhoer aqli nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yabif-eu laer ghae-eu mae. Aqda-awr, aqli-euq ghaq, aqli-euq yasiq nuiganr-anr ghoe-awr nae maqpyeuf ler nya. Aerlawr khawf Aqda-awr, nawq-euq ghaq nawq-euq yasiq nuiganr-anr ghoe-awr nae mr ngae sar ngae tiqjawr pyeufler mae laer ngar jan ma. Teumirnae Aqda-awr, yamr yashar laer ghae-eu Jarlif ardeuv nae maqaer, yarngae turdaq yawqdawq navluf maqaer, nawq-euq jawrgar jav-eu yawshaef, nawq-euq jawrgar jav-eu ghaq ngaq-anr bifnaeq laf-awr, nawq-euq jawrgar jav-eu yasiq nuiganr ngaq-anr panmaeq naq-awr nae, byacaevni mawrnya-awr nae, mrnya sarnya ni gharduq arsaq saqler nyani nawr sheuqghae naeqlaf siq laer, heudeuq dawqtawvluf Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawr. Gar iqnan ghaq biflar ghaq biflar aernar, ngar nar aqjeq garkawv nae biflar nga aernar, daefpov daefpar-eu garkawv lawr. Ngaq-euq daefzir nae tafler nae ngaq-anr bae ghaq yalar-eu jeq nae yurlaf-awr nae bifnaeq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqgeu gar ur nga laer nar lawr, Jarlif ardeuv maeq ter haw-aer ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 22 nae 24 lafkhoer boftaq mae lawr. Jarlif heudeuq nar aqjeq laer boftaq nga nar, byov-ir-euq aqli lawr, byov-ir-euq aqli laer boftaq mae. Aqyawf-euq garkawv uqjeq jan ma nar lawr. Aerkhawf ni ngar nar, tiqgar tiqcanr laer haer nae ngaq-anr ghaq yalar lof-aer lawr, heulof-aer nae ghaq bifnaeq lar jeq pyeuf-eu lawr. Gar Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 22 nae 24 bae gui ma lawr. Aerkhawf, aqda ghaq kuirlaf yaqkav deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Muiqdui dui-eu paerkhanq paermanr, paerkhanq paermanr yawkawr-aer yurlef-awr aqyawf-anr bidur ma-awq. Aqyawf-euq aqlaf-anr lafbaeq bibaeq-awq. Aqyawf-euq aqkuir-anr saeqnawv binawq. Tsawrdanq ni ghae-eu mawrner mawrgaw canrlaf-awr saef-awr, aqduimaf laqkaq tiq caer dzaqtaf dawrtaf-eu aqjeq mirnae, aqjeq mirnae aernar, aqli heu-aq, shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-eu khawf mawrkhof-eu ma jeq lawr. De, lawr. Aqjeq laer aer nga nar, ngaq nae ghovshaw nar lawr. Aerkhawf ngar ngaeqlaeq nar khawfni iqbax taqtaq naeqlaf de. Ngar ngaq-euq tsawrmyanr aer ma, uqshoe tsawrmyanr maqaer nya lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar lov baw, arjeuq arca nar gawrkuir ngar nar kuir-e. Aqkaq meuq ngar de. Aqkaq dawq maqngaeq mar nya nga laer nymr, aqkaq yaq laer aqkaq dawq aqjeq maqngaeq mar nya laer taqhawr de. Ngar aqkaq maqngeur, arkuir-e. Lawr, ngar ba pavloq-a nae lar-iq. Aqjeq laer mawf nga nar, Jarlif heudeuq nar aqjeq laer mawf nga nar, paerkhanq paermanr biduq-aer nar ghovshaw nya mya laq? Yawqghaq navluf saqlaq saqma taef mirnae lawr, ghovshaw nya mae jan ma. Ngaq nae ghovshaw nar aqjeq laer nga nar, paerkhanq paermanr heukhanr nar aqjeq laer nga nar, Miqyaer-euq yawshaef dm-eu, Miqyaer-euq yawshaef dm-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, yawjawf yawlav-aer ghae naeq-eu saqdaq paerkhanq dm taq nae can nga lawr. Maqmuiq maqja jeq taef mr nae lawr. Nar Miqyaer siqnya lar ngae, Miqyaer-euq yawshaef dm nae can-eu. Miqyaer nae aqdui-anr yawshaef bidm naeqlaf mirnae yawjawf jeq-aq mqpar urlar nya mae. Mqpar bi toeqciv lar ma. Nar, aqlaf-anr lavbaeq bibaeq-aer nar aqjeq ghae mawf nga nar, Jarlif, Jarlif pardmq teu baf lawr, aqdui aqlaf baf nmr mq nga laq? Hargui ngae baf mq nga laq? Lavbaeq bae-aer nar ngaq nae ghovshaw nar ngar Jarlif baf ghae mawf-aer. Aqjeq mirnae nar, Jarlif baf nar, jircaer bartaq deuq nar siqnya nga, lavbaeq baeq nmr nga lawr. Heulof baeq nmr lof-aer aqdui ghawq Jarlif aqlaf baf nmr nar, Miqyaer-euq lavbaeq aqdui jawrgar jav aqdui baeq nmr-a. Miqyaer-euq yawshaef aqdui dm nmr lof-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lavbaeq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu lavbaeq aqdui ghawq Jarlif pardmq nya baf nmr-a. De, aqgar ir aqgar lar maqkaq, pardmq baf nae maqir nya nga laer aqnymr-aq, technology ก้าวไกลมาก laer laer ir nya nga lawr. Tawsaq gar urjir-a. Aqgar ir ghawqni gui mawf lar tav laer pan nar mawrlar sawr-aq. Ngar awq tiq ghaq ma lawr. Pardmq maqbaf. Uqduq tanqnymr le ngae meuq nar, yawqgar ir nar tawsaq taer baf ir taef ma. Aerkhawf yawgor pan-aer nar mawrlar mirnae gui nya mae. De, yawqghaq navluf-anr Jarlif bi gui mawf-eu jeq mirnae nar, Jarlif gui nar Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu jeq, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a. Jarlif gui nar de. Nar, aqdui guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar laer teu aqjeq ghae mawf nga nar, aqdui loq-eu jeq shar-eu jeq pyeuf mirnae guiqlanq shar, khoer-aq Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu laer maqngeur-a. Ngaq nae ghovshaw nar ma. Teumirnae aqdui Jarlif gui duidui-aq Miqyaer nae ngaeqcawq-eu, dawq ngaeqcawq-eu. Or, Miqyaer nae ngaeqcawq ngae Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer ngaeqkhof laf-eu nya. Jarlif bae tiqcanr sair tiqcanr, tiqdeuv sair tiqdeuv gui caer nar, yawqha-euq daefzir mawrduq jeq lar-eu mae. Yawqha daefzir mawrduq jeq lar mae. De, nar gar, lafbaeq baeq ghaq nar saeqnawv, saeqnawv par nawq-aer nga lawr gar. Aqkuir-anr saeqnawv bi nawq. Saeqnawv nawq-anr aer-eu heu nar aqjeq gar mawf nga nar, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr garma kanr can-eu, aqgeu gar can nyiq ghawq ni-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani gharduq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr pov-awr nae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr maeqnan caw tae-awq. Teu nar, aqyaer huiq mae. Tiqpov nar, garma kuirtof ciq-awq ni ciqdaef nya mya lawr. Heugawr ir nar, gawr bae laer ka ur-eu nar, yaga noeq-ir mae laer, yaga ka-ir mae laer siqnya-awq ni par ka-ir mawf jav. Aqjeq mirnae yawqha nuima maqbaeq ler-eu mirnae, de, yawqjeq navluf nae nuima lafkhoer nae jav taef mirnae lawr. Teumirnae iqnyir deuq-or, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq mr-awq. Dzoeqdzaq yawmuiq mr-awq. Heugar nyiq kawv tiqkawv-ir ka ma. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 4 bae aqjeq laer boftaq nga nar, khoermirnae, aqdui bartirsaq hageuf-eu lafkhoer aqyawf shir-eu jeq-anr ghawqler-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi bafpanq ma. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae Kali shir-eu garnae ghofdaef lar-eu lof-aer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq lafkhoer yadaef-eu mae jeq. Aqjeq laer mawf nya heu, aqjeq laer mawf nya. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar gar, aqdui ghawqler nae, aqdui ghawqdaef lar-eu mirnae, aqjox yadaef-a jeq laer. Sanqpaq Yeqsur aqjox daef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr, maqmuiq maqjaq-eu jeq maqmr-a. Mrnya mae laf nar Sanqpaq Yeqsur mrnya mae. Aerkhawf aqyawf maqmr-a. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur shir-eu gar ghawqler-awr nae aqdui ghawqshir-awr nae bi bafpanq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv lof bi bafpanq nae ghofdaef lar-euq gar, Sanqpaq Yeqsur hardaef lof-aer daef-a. Sanqpaq Yeqsur hardaef lof-aer daef-a. Aqjeq gar aermawf nga aernar, gar, aqdui Sanqpaq Yeqsur shir-eu lof-aer aqdui aqjox par shir-aq yawdaef jawr-a siq lawr iqnan keuvni-a laer noeq mae. Aerkhawf dzeurlaf ngae yawoer khoerghaq lawr, aqgar bartirsaq laer nga lawr. Bartirsaq hageuf nga lawr. Bartirsaq hageuf ngae, daefpov-aer mae lawr ircuf lafkhoer. Sanqpaq Yeqsur lmqbymr bi bafpanq-anr aqdui-aq daefpov mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur daef-aer yawshuif daef-a mae-awr, aqdui-aq bartirsaq mr ngae daefpov-awr gheudov laf nar, yawoer deuq-aq baqlaeq puf yaqjir jav-awr, yawshuif shuif laer turlar-awr, tsawrshuif pyeuflar-euq maqnga laf. Tsawrshuif pyeuflar sawq-aq. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq maqya mr nga. Aqdui yawshuif pyeuflar ma nar, bartirsaq hageuf shaw-euq nar, hageuf ghaq-euq nar, aqjox yadaef-eu la? Aqjox yadaef la nar, dzeurlaf ngae yahawq jirbaq dawr nar lawr. Yahawq jirbaq dawr nar, iqnan maqpar dawr nga lawr, nawr bartirsaq hageuf dzeur-eu mirnae, nawr Miqyaer yaq pyeuflar mirnae. Aqnymr paw ngaq-euq daefzir-anr bae arcuiv urler ma. Aqjeq nga aernar, ngar gar Jarlif maqjawr lar ngae de. Arbae bae ngae nar, uqduq tanqnymr bae le ler guiqlanq sar sar jawr-aer. Nar guiqlanq sar sar jawr tiqhaeq khaq-ar aqjeq ghae nga nar, naef saqdaq murjur jur-ar jeq ya. Uqduq tanqnymr lafkhoer hawr lawq, aqyuif aqnyir deuq tiqghaq tir-aq maqtsaq ler ni dawqja taedov-a le. Nar khoergawr nae, or, ngar-eu aqjeq ngar taedov-aer lar le teu laer tae noeq ma. Maqngeur-a khoer-aq, naef saqdaq nae aqdui bae gheu yawq-eu. Nar aqcawq uqduq tanqnymr le laer darcur kov nar de. Heugar nae khoermawr maqkaq jeq-a, ngaq irkanr nae uqduq tanqnymr garma tiqkanr pav taef-a. Aqcawq tavle uqduq tanqnymr nae darcur tanr laer gawr nar, lawkeuv le-awq daef nae caev ma. Paiq dae ler-eu, paiq maqdae nae jirbaq dawr-aer-eu. De, aqcawq ngar dae mae. Uqduq tanqnymr nawq maeqshi nyiq par jav deuq uqduq tanqnymr teunar kaq nya laf laer lawr. Kaq mya de. Teulof taqpar bi kaq. Teumirnae iqnan ngar bartirsaq hageuf-eu nar, dzeurlaf ngae ngar-awq maqhageuf-aq. Maqhageuf lof ngar tov lof daefcawv ngaq lar. Miqyaer-euq tersar ngaq-anr kur khof le ngae, ngar gaqnya lar-awr, ngar myavbaef pyeuflar khawf, ngar hawmawr nya lar-awr naqbawq lawr khawf, Miqyaer nae kur-euq tersar ngar gaqnya-awr nae, iqnan ghoflar nya mirnae, yawqha navluf-anr gaqler-awr ghoflar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma. Heugar jawr-eu duq nmr tiqghaq maqpyeuf laer siqnya ma lawq. Daefpov daefpar jir tsawrhaq daef mae gar jawr nmr-awr lawq. Gar maqlar deuq nmr maqdaefpov nga siq-awr lawq, maqdaefpov maqdaefpar nga siq. Arcuiv ya sar sawr nga de. Khoerbav laer paw ghofdov mir-aer iqbax ghawqsar pyaeq ma de. Daefpov daefpar-awq. Daefpov daefpar-awq. Nar daefpov daefpar-eu gar nae aqjeq laer yamr-a nar, gar aertaq nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nae ghawqler-awr nae, bi bafpanq-awr nae daeflar mirnae, mar-iq, par daeflar nae Sanqpaq Yeqsur nae par daeflar nae jawrgar aqjeq par ghae-a nar, Sanqpaq Yeqsur-aq maqmuiq jeq maqmr gar aqdui-aq, dzeurlaf-eu lof-aer yahawq par dawr-ir, jirbaq par dawr-ir nar, daefpov daefpar-euq mae lor. Bartirsaq hageuf dzeur mirnae daefpov daefpar laer aer mae laf teu. Maqdaefpar de. Aqyawf yawoer har mr lof mr khof-ir khoer-aq daefpov daefpar laer maqpar sawr nya mae. Ngaq-euq sarkir arcuiv mawf nar jeq nga nar, ngaq gar Jarlif maqjawr-aer ngae nar, saqlaq burdawv teu ngaq muiq mae de. Yawqjawr nav kur mae ha ghofle ngae, Jarlif jawrlar-eu li li-or, Jarlif jawrlar-eu li li-or. Naqbawr maqlaeq lar. Aqcawq aqkar dawqdaq laer jav-aer ma laq? Aqkuir naqbawr dawq keq keq le ngae maqlaeq ler-a laer aer ma laq? Maqlaeq ler-a aer mae. Heulof dur-aq de ngaq. Aqcawq bar maqmawr gar yarkhawq dawr teu le, ngar tav laer baef laf siqnya aqgar dawr nga teu laer. Teunav ni dawr nya nga. Arnav nya maqsiq-aer noeq, iqnan keuvlar laf lar. Arnav laf maqsiq nya iqnan-aq. Aqcawq yarkhawq teu, LM laer nga lawr, tiqnan tiqsanr nyiq sanr dawr nar dawr myaq-aer mae. Ngar tiqnan oeq sanr dawr-eu tsawrhaq-iq. Oeq sanr de. Nar aqcawq saqtanq lawr jirbaq lar-eu kaq-awr teu nga lawr, saqtanq kuq aqyaf teu nga lawr, tiqcaf tiqyar teu. Tiqghaq tiqcaf dawr jir nar dawr myaq nya nga, tiqnan smr caf dawr-iq. Smr laf byawr nae ircuf myav dawr nar myav. Yawjuq juq lar. Yawjuq juq lar de. Aerkhawf ni-aq iqnan-aq, ngar Jarlif jawrlar ngae tiqjawr ngar noeqcaev nae, Miqyaer-euq dawq-anr Miqyaer-euq tersar narhaq nae lar ngae-aq, yarkur lafnyir larkeuv nae, taf laer ngae shawq nae byaerdzae nae urlar nar, tiqjeq maqpar tiqjeq khof-aer ma. Irkanr mae ngaq da dawr-eu jawr mae de. Aer-awq ngar maqtiq cuv khof-aer-aq. Aqjeq nga nar ngaq-anr maeqlar law khawf ngar guiqlanq taef sar-iq Miqyaer-anr taef anaeq. Ngaq-anr ghoe nae nmr maqpyeuf ler lof-a, ngar maqmr caev nya. Aerkhawf ngar Miqyaer-anr ghoe-euq mirnae, Miqyaer nae ngaq-anr tav laer daeq yawq naeqlaf mae. Miqyaer nae ngaq-anr kakhof naeqlaf mae. Teumirnae iqnan ngar aqcawq lof-aer saqlaq saqma maqpyeuf nya lor khawf, yawqha-euq daefzir-anr yawqha saqlaq saqma pyeuf-awr, yawqha yawqjir khawf, arlawq, daefmaeq naeq-eu aqyuif pyeufnaeq nya tiq ghaq laer shawr nya jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqnyir deuq-eu garjawr deuq ghawqni arlawq, maqdar nya-euq deuq jawr nar de laer ma arlawq. Darjae-aq, darjae-aq arlawq. Aqdui ghaq-anr maqghoe ni Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe-awr nae darjae-aq, darnya mae de. Arlawq, teumirnae gar, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 arlawq, yawnyir 17 yawqha navluf siqnya paq arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Ngeur mae de. Arlawq, Kali-euq lafkhoer jawr-awr aqdui Kalizaq pyeuflar-euq ma laer nar, haqmae mawrdo taef-aer maqpyeuf ni, nuima ghawrmawr nae saflar keuvni pyeuf-eu nae jawr-eu ngeur nar, dawqtawvluf aqdui nae maqmuiq maqjaq mr khoer dawqtawvluf yurdzae jir-awr, bartirsaq hageuf nae daefpeuq daefpar lafkhoer nar, Kali lafkhoer jawr-eu ngeur nar, yawshawr shawr laer yadaef yajawr-eu gar aermawf mae arlawq. Dawqtawvluf lawr, yawoer dawqtawvluf laejae jir-awr laer nga lawr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq. Teumirnae yawqghaq navluf har ghae nya lof-aer dawqtawvluf yawshuif shuif laer daefpov daefpar-awq laer ghaq bif ma arlawq. Guiqlanq ma. Le-awq de, nyiq ghaq tiq ghaq le-awq de. Arnymr saerbyawr. Pawrluv-aq laeqhmq taq de, ardov Pawrluv laeqhmq taq de. ทดสอบ เช็ค Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, gaqlar mae-aq laer gaq mir-a. Ngar nar, arjeq lawr, ngaq tsawrmyanr nar arnymr laer kur nae saerbyawr saerbyawr guf ma de, saerbyawr ma ma de. Ngar heujeq aqkaq sanqbof nar siqnya ma, heujeq aer-awq ni ngar Jarlif ardeuv maqhaer laf lawr. Aqjeq mirnae maqhaer laf nga nar, ngar nar sarkir kamq ma noeqnoeq mirnae maqhaer laf le. 15, 16 khof byanlar nar Kalizaq geuf-awr nae, Kalizaq geuf taf nar arbof Jarlif teu ghawq ni dzaw nya nae lawr. Dzaw nya nar tiqpov taef laer gar mae sar lawr tav ciq laer lawr gar oe nae lawr. Tiqpov taef Jarlif-awr nae teu pardmq Jarlif-awr nae tov-aer haw haw sar sar dzawr nae nar, 20, 30 khof byanlar nar ngaq ha ngar arjeq lawr nargawr pyeuf mirnae lawr, muiqtar muir ya oe-a le. Nar ya oe khawf ni muiqtar muir ya oe nar, pawbaw gar maqya jawr-a le. Maqmuiq jawr gar nar ngaq ha Kalizaq zaqguq zaqpmr mirnae lawr, 15, 16 khof byanlar Kalizaq geuf beuq lawr nar, dawqcar dzaw sanqbof dzaw laer ngaq ha cawq noeqmawr-a le. Tawrkhawf noeqmawr noeqmawr jawr-awq ni, arjeq lawr, maqghov ler nya mirnae lawr, tawvlov ngoer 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 jawr maqnga ngoer ngoer jawr nar ngaq nyir gar bi nuiq dzaw le mae. Ngaqnyir aqyawf nmr siqnya maqsiq. Ngar mirkhanq kharngeur puq jirjir ngoer ngoer jawr nar, ngaqda lawr nymr ngaqda ngaq arbawr daqshir khav-eu 10 khof dzaeq-aer mae, aerkhawf shir-eu dawqtaf jawr nga lawr. Khoerjeq laer aer laer ngaq, teunar ngoer nar nargawr pyeuflar miq-or laer aer laer ngaqda lawr, ngaqda ngaq-anr zaq miq laer kawr nae nar, ngoer ngoer jawr nar, teubar paw mawrlar lifsawq paw gar tiqnan ngaq tser ngaq manr manr jawr-iq ler. Jawr nar, teugar nae maqya jawrni par caev nae-euq teugar lawr, lawtsaf paw paf mar gar jawr haw siqnya paq, lawtsaf paw paf mar hmq jawr-iq ler. Laer hmq jawrlar nar haeq laer ngaq ha cawq zaqguq deuq laer jawr mirnae lawr. Teugar larkeuv nar ngaq ha cawq nae bar laer bar laer gar nae maqpar ngoer-iq nga. Ngar nargawr pyeuf mirnae meuqtanq ghae dov naeq nar, ngar nargawr heu maqpyeuf nar ngar meuqtanq ghae dov. Aqjeq mirnae nar ngaq ha yawzaq mirnae Miqyaer shar Kalizaq geuf-eu siq mirnae ngaq ha cawq-anr gaq beu lawr cawq-anr. Zaqkhav maqngeur deuq bar taq cawq ghaq bur lawr. Nar gaq mirnae khawfni, haeq laer aer laer ngaq lawr nargawr gawr tsawrhaq nar meuqtanq meuq-ir nar, nargawr teu tiqjeq maq lavsav khawf lawr tov lawr yawqha yawqha tov taqler mae jer laer tov aer laer nar tov mirnae ngar yawkaq lef ma lawr. Nar yawkaq lef khawfni maqtaqler-aq de, 18 khof nae maqtaq ngeur jawr laer ngar 18 khof nae jawr nar, 18, 19, 20, 21 gar oe khof kawvni nargawr maqtaqler-aq. Nar maqtaqler ni, maqtaqler nar, teugar paf mar gar jawr nar ngaq-anr baw aqda lawr. Ngaq-anr nargawr gawr mirnae bar lawrcav kaqsiq paw ir nae aqkaq jav bi janrnaeq ir-aq laer nga. Khoer nga 19 khof byanlar ma, 18 khof jawr nar 19 khof-anr lawr. Aqbawr tiq ghaq nae jav nga bi janrnaeq ir-aq laer nar, tov hawq ni, aqbawr khoerghaq aernar haeq laer aer-a laer, aqyawf jav ghaq heu nar yawmuiq-aer bur de laer aer-a laer, yawmuiq mirnae nawr zaq maqbaw nya bur de laer lawr. Aqbawr khoerghaq nymrshir-eu dawqtaf jawr nga lawr shir dzeur mae. Nar tov hawq ni ngar guiqlanq huiq mirnae nargawr pyeuf-eu khawf ni-aq, ngar 21, 22 byanlar ngae khaqdzer-aq tiq ghaq ya yur ir nae lawr. Khaqdzer-aq nae jawr taf-eu laer nar shaqdaq dawq maqsiq iqbax pyaeq ma de iqbax saqbi nar, 13, 17 khof laer ya jawr-eu taef ma lawr. Ngar nargawr pyeuf mirnae khaqdzer-aq nae lawr. Ngar zaq smr ghaq baw nar ngar nargawr pyeuflar nae khaqdzer-aq ni, byaerdzae-awr nae ngar tiq ghaq taer zaq smr ghaq cur nae shaq mirnae, Jarlif dzaw le mawf-eu nuima khoer ngae baqnae jav mae. Tov khawf ni ngar taer taer shaq mirnae lawr. Gar oe nar hawq zaq nae jawr cawq jawr maqjawr lawr. Zaq yawtir beu lawr nar, teunir maqya dzaw le-aq nar, saqlaq daqbir miqzaq nawq ha siqnya taq naqma ur dawr lawr. Aqyawf ngar siqnya mirnae lawr. Jarlif laer maqdzaw le khawf oe taef oe haw le laer kur aryuif-awr laer kur mae lawr. Ngaq-anr tov hawq ni oe haw maqoe haw nya beu lawr nga. Ngar oe nar zaq shar maqjav arghof sawr mirnae lawr nar. Tov pyeuf-eu pyeuf nar ngaq dzae hawr ghaq lawr. Ngaq dzae hawr ghaq nar jaq mir-a nga. Aqyuif, aqyuif nymr, arlawr lawr laer, maqmaq heujeq yawkawr kawr laer ngae-a maqnar haqdan nya. Maqtaeq-awq aqyuif maqtaeq-awq arlawr lawr laer ngae-a. Aqgar ngaeq keuv-aq le nga, ngar saqmawf-awr lawr, nar maqjav lawr, ngar nuisar kar maqjav lawr teumirnae, ngaq nae har nuisar kar sawq sawq sawq-aer le ma nga, ngaq nargawr kawr lawr. Nar, aqjeq lar paer za paq nga, ngaer mae. Nar hawjeq lawr, ngar lawr, ngar zaq smr ghaq jawr nar lawr, aqyuif ghaq nar, mawrsav-anr cawv nar ngar shaq gar maqmawr mawf mirnae lawr, aqyawf gar mr mir-a, ngaq bawr aqnyir ghaq 15 khof byan nar, aqyuif ghaq lawr, aqyuif ghaq 15 khof byan nar mr mir nae. Nar aqgar ghaq nar hawq ni aqcawq nae, aqda maqbaw mirnae mrcaw nmr mir lawr, aqcawq nae hawq par sheuq cur ir-a. Heugar lawr tartawv puq haqlo gur lawr gar lawr heugar sheuq jawr ir-a. Nar heugar jawr ir nae aqnyir tiq ghaq taer cur nae jawr-aer le nga nymr ngar ngar sheuq ha le laer can ghaq lawr. Tov nar, lar ngaeq ma sarpov nar heujeq lawr. Jarlif dzaw le heu nar aqjeq mirnae dzaw le maqngeur nga heujeq lawr. Ngar shirkhav laer laer nar-euq 2023 ngae khof lawr. 2023 ngae khof shirkhav laer laer nar nae, bala kawf siq bani shirkhav laer laer nar nar-aq, ngar heujeq laer Aqda Miqyaer nae laer ngae cawq le. Ngar heunav nar shirkhav laer laer pyeuf ir-eu heu bi taq-aer naeq-aq nar laer lawr. Bi taq-aer naeq-aq nar gar Jarlif dzaw le ma laer Aqda Miqyaer nar tawr guiqlanq shar ngae cawq le nga. Nar heu ngae cawq mirnae, ngae cawq khawf ni maqbi taq laer laer bala kawf siq keuv bi taq-aer nar, heujeq lawr maqshir khav nya, maqshir aqgar jir gar larkeuv maqshir khav nya laer-euq. Heugar yaerdawq khawf nymr gar tu, 2023 khof 11 siq-anr gar tu Jarlif dzaw gar gawr hmq-anr oe le nga. Nar oe nar gawr nar khoerngae mir oe nga mirnae Miqyaer ngaq lavsav nae-euq khoergar nar maqpar shir khav pyeuf ir-aq le. Maqja nya, gar ja nar maqja nya. Aqjeq jar paq nga. Gar nar nae dawqshar car gar dawqshar par nya mir ngar dawqshar car nar jeq sar paq. Yeqsur ngar jeq ngar, heujeq lawr Yeqsur ngar tiqshawr naeqlaf laer shar ma taef ngar nargawr nae nargawr nae buq-ir naeqlaf-eu mirnae lawr. Aqkar jav ghaq dawr-eu teu nar lawr. 19 khof byan nar dawr-eu teu, 18 khof keuvni jav ghaq dawr ngaq nga. Nymr jav aqkar jav ghaq teu maqdawr ni pyeuf ir-euq ni khof dzaer taef-a siq. Nar ngar teunav ni can le khawf ni jav ghaq dawr nae maqtaq ler mirnae, nuitanqnymr maeqshi nae sarkir kamq laer nga. Ngar nar, heunar taf nar, heujeq lawr aqkar jav maqpar ghoe ni lawr. Naqba tif nar Miqyaer-anr ghoe nae laer naqba nif nar khawf mawq-anr lawr mawq-anr ghoe nae laer heu nyiq jeq taer sar sar nae shir ma laer nga. Ngar tov sarkir kamq laer nar ghoe nar, aqkar jav maqpar ghoe maqnga iqnan keuvni maqghoe-a tov khawf ni, maqghoe-eu lof-aer iqnan bimuiq-aer nae guiqlanq huiqma-aer ma Aqda Miqyaer-anr. Ngar haiq laer par noeq dur-a siq laer par aer siq nga. Hawjeq lawr, ngaq-euq zaq lawr, ngar maqshir khavni daeflar-euq mirnae, aer-eu, hmqmaq lafmur jov aqjeq mr myaq lafmur jawr-awq ni lawr. Ngaq-euq zaq ngaq-anr aqma laer bi kur bi kur ya daef-eu khawf guiqlanq heumya Miqyaer-anr de laer tov ngaq cawqcawq jawr ma ngaq-euq nuima lafkhoer nae lawr aqda Miqyaer lawr. Tov ngaq cawqcawq jawr ma. Tiqjeq maqmr ni jawrluf-eu smrkhof yawkhof byanlar maqnga tov khawf ni, maqmr ni pir khawf bi daef laf-eu Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma aer ma. Par nya dawqsar sar dawqsar jan. Yeqsur ngar tsiqshawr laer dawqsar sar laer nar ghaq ma. Yeqsur ngar tsiqshawr ngaq-euq nuima laqkhaq caer, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf tsiqshawr jir mae. Ngaq nuima laqkhaq yawcaer, Yeqsur ngaq-anr kakhof ghaq. Yeqsur ngaq jaceuq-awr cardawq car ma. Ngaq nuima laqkhaq yawcaer, Yeqsur ngaq-anr kakhof ghaq. Lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf-euq shirnae zakhof, Jarlif lafkhoer panmaeq lar. Ngaq nuima laqkhaq yawcaer, Yeqsur ngaq-anr kakhof ghaq. Lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf-euq shirnae zakhof, ngaq nuima laqkhaq caer nya. Heumya taef ma, ngaq-euq daefzir maqbi shirni bi daeflar naeqlaf mirnae, kakhof-eu myav guiqlanq huiqma laer myav taef ma. Maqngae nya gar nar. Yawqghaq navluf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma lawr. Ngar nar Pawrluv meuqlaeq kaq ma lawr. Lavtsaq pi aqkar nae oe ma. Ngar nar, yawqghaq navluf, iqbax sarpyaeq ma lawr ghawqmya ghaq-a. Aqyawfmaf ngaq nae ngaeqcawq lar ngae, ngar maqngaeq khof naeq-a. Aerkhawf maqngaeq khof naeq lawr khawfni, uirsheuq sheuq naeq ma lawr. Nawmaf taef maqngeur. Ngar yawtir lawr ngae nae, aqgar irkeuv larkeuv lawr khawfni, aqyawfmaf-anr maqya ngaeq khof. Aerkhawf uirsheuq sheuq naeq ma. Aqjeq janr mirnae, ngar siqnya lar ngae, ngar noeqnya lar ngae yawtir lawr ngae nae, ngaq naqbawr maqmuiq-a lawr. Hawr ngae ngar maqhageuf coer-a. Ngar naqbawr maqgaq nya mirnae, yawtir lawr ngae nae naqbawr maqgaq nya. Iqnan keuvni nawmaf lof-aer maqgaq byan nya. Aer-awq, Yeqsur Kali bae siqnya lar-eu tiqnan nae ngar hageuf coer lar-iq. Guqdov zaqlanr geuf-eu nae, guqdov zaqlanr geuf-eu nae iqnan Kalizaq geuflar-euq bala-eu siqjeq ler nar-aq, nyiq khof byanlar mir-a. Nar teumirnae ngaq-anr laq yawcaer nya. Miqyaer nae, Aqda Miqyaer nae ngaq-anr gaqnaeq lar jeq bae, ngaq-anr laq yawcaer nya. Teumirnae ngaq-euq garkawv uqdzan nar, tsawrhaqzaq nae maqgaq naeq-eu ghaq bae, Aqda Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf laer aernaeq mawf mya lawr. Teumirnae, Jarlif heudeuq-anr bae ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma. Heqbyaer sanqbof, Heqbyaer sanqbof deuvma 12, deuvyaq 5-anr nae 6-anr bae yurgeuf lar ma lawr. Ngar gui ma de. Aqyawf nawmaf-anr aqyawf-euq zaqdeuq-anr maeqbawq bif-eu lof-aer aer-eu, dawq-anr nawmaf myaer-euq nya lor. Ngaq-euq zaqyo-or, Sanqpaq Miqyaer maeqpar naeqlaf-eu jeq-anr taqhaw doer. Aqyawf nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf-euq garkhawf ghaq taqpaq-ir. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqpar naeq-awr, aqyawf-euq zaq laer hageuf-eu yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae lawr. Nawmaf bi diq haw maqlor, Aqda Miqyaer nae. Ngar-aq bi diq haw-iq. Yawtir lawr ngae nae aqma aqda teunav nar maqhaw pir-a nga. Yawtir lawr ngae nae garma can nya nar, naqpov-anr maqgaq nya mirnae, tsawrhaq yaq nae ngar maqjawr mawf-a. Tsawrhaq yaq ngae jeq maqgaq nya mirnae, ngar aqyawfmaf nae bae narhaq ngae, ngaq-anr bae uir hawlar mirnae, ngaq tsawrhaq yaq pyaeq-a. Teumirnae, yasaq tae jawrjawr-aer, largawv gawv ma-ar duqma duqpeuq baqbaq-aer, duqma duqpeuq-eu jeq jeq-aer, largawv bubur can ma. Ngar aqjox-aer can lawr khawfni, ngaqma ngaqda, ngaqyaq heughaq aqjox jawrla laer maqpov khof le-a. Mqjeq nar, aqma dawqjawr gar ghof-ir-awr mqsawq sawq-a nar, ngar irkanr nae candov ma. Iqnan keuvni ngar aqjeq mirnae daef keuv nya nga nar, Aqda Miqyaer gaq mae. Tsawrhaq yaq nae maqgaq lawr khawf, Aqda Miqyaer gaq naeqlaf. Teumirnae tiqnan huiqlar ngae, yawqha ir nya lar nya, jaqnya dawr nya lar nar, ngaeq-aer aqcawq yawmuiq jeq maqhageuf ni, cawq maqmuiq deuq nae cawq-ir-awr, dzaqyaeq dawryaeq, miqha dawqcar car car-aer, hangeur gar can can-aer tsawrjeuq jeq jeq-aer can ma. Teumirnae diqlar ngaq-anr Aqda Miqyaer, ngar dzaqyaeq dawryaeq-aer nae, lawqpov baq-aer nae, dawqcar lawdaeq car car-aer ngae-aq, har byawq gha mawf bi byawq-a mae. Aerkhawf ni yawmuiq jawrshar dovdov-aer uqcif paw-awr, ardirnyaf uqyar yufler ngae uqcif saer-eu ngae-aq, maqnoeq gar saf maqghawr nyani, saf tanqmanq taer bi ghawr naeqlaf nga bae. Aerkhawf maqbi shir naeqlaf. Heu ngaq-anr bae diq mae Aqda Miqyaer. Ngaq-anr bae diq-a. Nar teumirnae heulof diq naeq-aq mirnae, aerkhawf ni teunav nar laer maqnoeq nya. Maqnoeq nya lawr khawf ni, aqjeq jawr mirnae ya nar nya laer awq ni maqnoeq nya. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae aqma janq taeq coer baqdanae, Aqda Miqyaer-or laer tanqsar-ir ma. Nawr ngaq-anr aqjeq jir mirnae teunav nar bi nar naeqlaf-aer, ngaq-anr bi taq-aer naeq-a sher. Ngar yaq jawr beu, ngar ngaq nymr deuq ya hawsav beu, ngar nar nar lof gaq-eu nar, aqsur aqbur nae bi dzaq nmr tsawrhaq deuq bae. Uqcif paw tur nae guiqlanq shar ngae, uqsawq sawq-ar ngae-aq, ngaq-anr bi taq-aer naeq-a mae lawr. Ngaq-anr bi taq-aer naeq-a mae. Nar teumirnae ngar awq ni ur ma tiqjeq maqngeur lof-aer. Aerkhawf mqcif-eu nar cawqdeuq kur ngae-a. Maqngeur nar cawq maqkur nar ngar kur nae, jirbaq dawrdawr-aer yawqmir navluf byawq-a ma. Jirbaq har dawr ngae, jirbaq dawr-anr sawq nar, yaha miqha dawqcar maqcar ni tiqghaq maqdzeur nya. Saqtiq maqpar jav mae. Haeq heujeq mae. Aqda Miqyaer nuidav hardamq laer dav mae. Narlar gorlar ngae taef Aqda-or laer tanqsar. Aerkhawf yawqha yawmuiq jawrshar dov ngae Aqda bae ngae nae, yawqha byawq-a mawf lawr yawqha nuikhanr taef mr-eu. Teumirnae ghawqmya ghaq ngaq lof-aer ghae haw tsawrhaq jawr taef-a. Aerkhawf ghawqmya pov aqdirmaf heu Aqda Miqyaer nae diqnaeq laf ngae, Aqda Miqyaer dawq par dov-ar siq. Aqjeq jir mirnae diqnaeq laf-a laer, aqjeq mirnae teunar diqnaeq laf-a laer, yawqhar yawqha maqhaw khof-ir ni, yawqha yawdaef daef nanr nae yawdaef daef-eu heu, Aqda Miqyaer nuima tsaqni daef ma laq laer maqhaw khof-a. Aerkhawf ni, Aqda Miqyaer beu, ngaq nae maqjawr paq nya-iq, aqjeq jir mirnae ngaq-anr bae teunav nar diqnaeq-a laer dawq uqdov meuq-eu nar, Aqda Miqyaer-or laer lawr, nawq-anr guiqlanq huiqma laer armyav pov-aer haw maqsiq. Aqjox ya nar lawr khawf ni, nawq-anr guiqlanq huiqma laer maqngeur nar, ngar nar nuf heu-aq, ngar laeq-ir mya laer laeqbur armyav pov dawq haw maqsiq. Ngar nar, yawtir lawr ngae nae aqcawq nae hawteq. Teumirnae nar, uqshoe-aer lof-aer naqbawr maqgaq nya mirnae, tsawrganr aqcawq lof maqbyan. Nar-awq yawmyaq dzeurlaf ngae nar lawr, Kalizaq maqgeuf lar ngae aer ma. Kalizaq maqgeuf lar ngae, Miqyaer nuima tsaqni tiqpov-ir maqdaef nya. Aerkhawf ni, Aqda Miqyaer heu tiqpov taer-awq ni ngaq-anr maqbyaerdzae haw-a. Yasaq yarma-ir nae meursaq tur maqaer, meursaq tur tur jawr-euq heu, meursaq-anr pav joe ngeuq taq-ar nae jav khoer, ngar nar maqsiq nya. Aer-awq tiqkanq tirkanq laer joe ngeuq taq-awr nga. Ngar gheu le ngae nae, yawqjeq yawqnavluf Aqda Miqyaer bae nuima taq coer ma. Nuima taq-ar nae daef-awq shir khawf ni Aqda aqlar daef ma lawr. Aqjeq mirnae nar, yawtir lawr ngae nae ngaq nae jawrnuf mae laer iqdan ni lof janq nuf nga. Aerkhawf ni, aqyawf nuima tsaqni maqdaef nya nya laer aermawf-iq. Meursaq deuv-ar nae ngar khoer tiqkanq tirkanq maqmawr ni, lafghof jawr nae gheu-ir-euq khoer, muirsaq yaqkanq khoer, tsoeqganr nae oe ngae, ngar myavnuiv nuiv teq ngae tiqpov taef, ngar maeqshi ghoer taf laer naq-ir nya. Aqjeq janr mirnae, Aqda Miqyaer ngaq-anr hawsar nmr mae. Jaqlaer laer ma bawlar nae, sarkaf siq khoer-aq laer yaw nga. Nar ngar maqsiq nya mirnae, lafnyir nae miqcoeq khof-ir myawq khof-ir nya. Sarkaf siq ngaq-euq gaqjir bae banq laer joe-ir mae. Aqjeq mirnae, Aqda Miqyaer hawsar mae. Teumirnae, aqduimaf ghawqmya pov, Aqda-or laer kur mya, cawba naeqlaf-awq laer. Aerkhawf ni yawqha nae laeq-ir-eu jeq-anr tiqjawr-aer maqhaw khof lar. Aqda Miqyaer gaq mirnae mawf nmr, ngar iqnan yawdaef lof maqdaef nya. Iqnan heugar yayawf lar nae yangaeq-eu heu-aq, guiqlanq yawr huiq nya ngaq-anr bae. Guiqlanq yawr huiq nya. Aqjeq janr mirnae aernar, ngar heugar can-anr lef ngae, Kalizaq maqgeuf lar-aq siq. Kalizaq maqgeuf lar minav-aer, ngar can-anr lef-ir nae, Aqda lof jawrgar can-anr lef ngae nan nae Aqda lof jawrgar le-ir nae guiqlanq bi sar caw-ir ma. Aqda lof-aer mae, nawmaf laer lawr, aqli-or laer, garma garpaer larkeuv taef-a laer lawr. Nar gar ngar garma garpaer taef maqjawr mawf-a. Aqda Miqyaer baw-anr jawrler mawf. Nar teumirnae, par jawrle-euq nar, jawrle lawr khawf ni, teunav nar maqghov shaw nya baqdanae, aqyuif maernmr deuq bae iqbax taq-awq. Ngaq ardov bae maernmr laer maqnoeq ni sawr caev taq nga. Ardov laer maqba sawr ma-aer, aqjeq mirnae nar, aqda aqma-euq jeqbir yawqha taercuf tae taq mir. Ardov, ngar saqmya-iq, nawr-aq yawqjeq nawq jav nga. Teumirnae ngaq-aer cuiv birnaeq-aq sher ngae, maqhaw cawq lar. Nar teumirnae tov-ir ma-iq, nawr nawr daef-awq, ngar ngar daef ma. Aqyuif maernmr taqpar ghoe laer maeq. Aerkhawf ni Kali-aq, Kali lafkhoer canr laf nae-aer Aqda Miqyaer panmaeq naeqlaf mae. Nawq maernmr mawrlar deuq bae maqgaq nya gar, ngar maqmawr lar Miqyaer ngar jaeq aqyawf jir nae gaqnya-aer le-or laer lawr. Tov-aer laf ngae, ngaq-anr tav laer, ngaq ardov bae noeqmawr lar-awr, ngar ngaq ardov jawrgar iqbax sarpyaeq ma laer. อีก 3 นาทีนะคะ Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr bae muiqnaeq laf jeq. Aqyawf nuima tsaqni, aqyawf garma tsuinya ni, aqduimaf bae panmaeq naeqlaf jeq. Nar teumirnae ngar ngaq ardov jawrgar le nae, ngaq ardov jawrgar lekeuv ngae, ngaq ardov-aer mawr ngae, ngaq ardov ngaq-anr bae, ngaq ardov jawrgar lekeuv nae ngaq ardov, ngar ngaq ardov-aer mawr ngae, ngaq ardov jawrgar caev nae ngaq ardov byacawv-ir ma. Byacawv-ir ngaq ardov ngaq-anr bae, aqghoer laer lar. Aqjox-aer laer lawr. Maqmar laf yawq ngar maqhageuf-a siq. Ardov-aer naeq ma. Ngar nawq-anr bae banq-ir mya lawr. Nawq-anr bae harngeur jeq ngaeq mya laer nar teumirnae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer lawr. Heu Yeqsur Kali lafkhoer maqghoflar nmr, aqduimaf tiqghaq tirghaq iqbax maqsar pyaeq nya. Heukeuv Aqda Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu tiqjeq mae lawr. Nar teumirnae, khoerngae nui taf nar, yawqghaq navluf iqbax pyaeqnaeq nya-awr, jaqdoer jeq-awq ni maqja mawf-a. Yaha miqha dawqcar car gar-awq ni maqnarhaq mawf-a. Nar tiqnan sar tiqnan nuisar of jeq byanlar-awr, ngar narnuf-eu nargawr khoer-awq di, iqnan keuvni maqya nar, Aqda Miqyaer nae yurcaev jir naeq mae. Jaqyaeq dawrmu jeq keuvni ngar maqghaqler nya ardanq bae ngae-a. Aerkhawf ni, pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae, Yeqsur Kali-or laer lawr, ngaq-anr ghaqler mawf nya. Nawq-eu ghaq ngaq-anr bifnaeq laf sher. Ngar heujeq nae puq-ir mawf nya, ghaqler mawf nya laer ngae, uqcif tiq mir lafkhoer tae ngaq-anr ghaq bifnaeq-ar nae, jirbaq uqshawq paw par mawrle lawr khawf, ngar turyaer bae ciq-anr taq mir lawr. Turyaer ciq-anr taq nae tiqpov-ir civ civ dawr-ir. Turyaer ciq-anr taq khoer, ngar turyaer pan nae haw-ir ngae, maqhaw nar, uqshawq khoer shawq nae, maqhaw nar, maqhaw nar baqdanae, ngar saevdzae jir ma. Saevdzae jir nae, aqgar ir nae ngaq cawq armyav ghaq par puq le nae par dawr ma laer par cawq lar lawr khawf ni, ngaq-anr bae maeqlar nya laer ircuf taef maqnoeq lar. Heu nar, Miqyaer nae ngaq-anr cawba naeqlaf-awr, cawba aqjeq mirnae cawba naeq nga, aqduimaf yawtanq sar mirnae. Nar teumirnae, yawqjawr navluf Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq nae maqngeur nar, tsawrhaqzaq nae hawteq ghaq-anr bae Aqda Miqyaer maqbyaer caev naeqlaf laer yawqha nav-euq ghaq tov bi daef mawf nya lawr. Myavpov ngar ghaq baqlar ngae, ngaq-euq aqma aqda-awq shirjir, ngaq-euq miqyaq paw aqma aqda-awq shirjir, ngaq-euq miqyaq paw nae aqyuif aqnyir maqjawr, ngaq aqyuif aqnyir maernmr jawr lawr khawf ni garmanr kaq gar jawr nae, nganyaf nyiq ghaq taef tiqkawv lof-aer, heulof-aer guiqlanq sar sar-aer, Miqyaer-euq ghaq ghoe ghoe-aer tanqsar tanqsar daefluf ma. Teumirnae yawqjeq navluf tiqgar-aer noeqtmq har maqya lawr khawf ni, Aqda Miqyaer-aq, aqduimaf noeqtmq duq pyeuf-awr, yawqjawr navluf aqduimaf ghanrcae jawr nae, aqduimaf-anr byarcuf naeq-aer nae, aqduimaf shaqzanq daqluf ngae, aqduimaf-anr bae hawsav gaq naeq-a mae laer, yawqghaq navluf ghaq tov lof bifnaeq ma-awr teumirnae yawqghaq navluf khoertav nuisar of nmr. Le-awq de. Burnanq ceuqmuiq saqlaq ma paw-aer arlawq le-awq de. Saqlaq ma paw-aer ghaq nar, armiq cotiqka laeqhmq taq de. Uicuiv yawkawr-aer yacan nga maf-awr le, bar yajawr ler jeq ngaq maqngeur nar, เวที ma lof-anr ba irkanr jawr nae haw deuq-ur laer haw jawr nga lawq. Maeqjir maqmaeqjir laer ngae dovler taq-awr ya laeqhmq nga lawq. Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma-aer lawq. Pyawqkaq mqkaq mir-aer nawmaf-anr maqmawr shawrlar nya-aer lawq, ngar pyawqkaq uqter kaq de. Arlawq, myavnuiv heugar garmanr hawnar-aq, tsawrhaq yaq maqhaw duq lar-aer lawq nar khoermirnae, ngar nawmaf-anr tiqghaq tiqghaq laer hawmawr mawf nya laer noeq nae-euq pyawqkaq yurdav lar le-aer lawq. Iqnan arlawq, yawqghaq navluf dawqcawq puq ma-aer lawq. Saqlaq saqma deuq taef ngar-a-aer lawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae heugar aqdui ha yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu yawqghaq navluf yawzeu baw ma de-aer lawq. Yawzeu baw duidui ma-aer lawq. Aqdui ha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae-aq, aqdui ha tiqjeq maqmr pyeuf nya nya-aer lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae mr ma-aer lawq. Ardanqbae dawq-aq, ardanqbae dawq-aq lawr, yaerdawq khawqnymr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf nya-aer lawq. Aqjeq mirnae laer nar, heugar lar-awr nae Miqyaer heughaq-anr bae yasiq duq lar-euq-aer lawq. Miqyaer heughaq-anr yamawr duq lar-euq-aer lawq. Saqlaq lor hawr nae saqlaq ma-aer lawq, saqlaq ma aqduimaf saqlaq ma lor lawr. Aernar saqlaq ma dawrteuv, saqlaq ma burtir khawf-aer lawq nar hawr nae, dawqcar sheuqghae deuq maqaer, saqlaq ma aqnyir burdawr maqaer lawq. Yawzeu baw ma-aer lawq. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq yaluf-anr laer aer ma de-aer lawq. Ngar tsawrmyanr uqter ya aer nga lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Burnanq laer ma-aer lawq. Arjeuq arca nar khawfni, marmar dir nar ngar hawrjeq poejer ma le-aer lawq. Aerkhawfni baf-anr leu gar ur nar Cemuiq laer ur mirnae Cemuiq laer aer ma-aer lawq. Nar heugar lawr hae heugar, Jarlif jawrlar-euq ngar nar-aq, kuirtof ciq-awr nae, nuijan-euq lafkhoer nae kuirtof ciq-awr nae lar-euq laer geuf-eu jeq pyeuf ma-aer lawq. Aqjeq mirnae laer nar-aq, Kalizaq geuf khawf yawduq maqbaw-a-aer lawq. Kalizaq geuf-eu khawfni, yawduq maqbaw-awr baqdanae lawq. Tiqghaq tiqpov aqnav aqcawq saqlaq saqma deuq khawf aqdui ha iqbax taqnya nya-aer lawq. Aqjeq mirnae laer nar-aq, nuima ghanr-eu baqdanae lawq. Aernar khoermirnae, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae, Kalizaq saqlaq saqma deuq-euq ngaeq gar tmr gar maqaer aqdui ha, saqlaq saqma deuq khawf iqbax taqlar nya nya-aer lawq. Nar khoermirnae, heu-aq, maqnoeq dov nyani taq-eu khawf ngeur-aer lawq. Maqsiq nyani aerbanq-eu khawf ngeur-aer lawq. Siqnya siqnya-aer mrbanq-eu khawf ngeur-aer lawq. Yawqjeq nav lafkhoer nae mrbanq lar mae-aer lawq. Nar khoermirnae-euq heu, maqpar siqnya gar maqpar siqnya-aer aqdui ha heugar maqhaw lar nar ngar jeq, yawqha-euq daefzir khawf guiqlanq maqpyeuf nga laer heulof mawrlar mir-a lawq. Nar ngar haeq gar maeqhu paw le gharduq guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov sar ma-aer lawq. Baoq yawshaef khanqsaer huiq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiq mir-a de. Haeq nawr-aq daefluf Miqyaer pyeuf-euq mirnae, iqnan laer ngae keuvni bidaef keuvlaf-awr nae haeq ngaq ha ardanq bae-eu aryamq-anr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq Ngaq ha heugar kuirtof ya tsiq urlar-euq yaerdawq khawqnymr-anr yalar-euq, ardanq bae-eu ciqtof bae-eu kuirtof tiqtof-anr nae, Aqda Miqyaer-or, haeq smr khof jawrjir nya ngae keuvni Yawsanr Miqyaer nawr sheuqghae ghae taef-a laer ngaq ha noeqtmq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan aryamq lafkhoer haeq heugar lardov-awr nae, zaqngaeq ya tmr lar-euq heu, Aqda Miqyaer-or, haeq aqbur-euq nuima tsaq nan-anr shir-eu jeq taqbi pyeuf. Miqyaer nawq-euq nuima tsaq nan-anr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Yangaeq ya tmr dov-euq yawqdawq yawqnavluf Miqyaer nawq-euq baoq bipyeuf lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ngar nar-aq, sanqbof ghae maqhaw nya nya-aer lawq. Sanqbof ghae maqsiq nya mir-aer, aer-euq heugar yaerdawq khawqnymr lar nae heugar arcuiv, arcuiv cuiv-aer lawq. Heulof-aer hawcaw-awr jeq geufle-aer lawq. Bof-eu laer nar jeq tiq bof maqbof nya nya-aer lawq. Ngaq nae-euq Jarlif ardeuv yurlaf-euq nar, Heqbyaer-aer lawq. Heqbyaer yawhuiq 11 hawr nae yawnyir 1-anr heugar mae-aer lawq. Jan-eu jeq-aq, jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq-eu lar aer mae-aer lawq. Aernar khoermirnae heu-aq jan-eu jeq-aq, aqduimaf yawduq yabaw nga laer heulof-aer mawrlar mir-a-aer lawq. Nar khoermirnae, heugar dzeur yaf ngae lawq, Kalizaq geuf-eu laer nga laer-aq, geuf-eu geuf-eu taef mir-aer pyeuf-eu maqpyeuf-eu mirnae-aer lawq. Tiqjeq-aq nav khawfni hawlaeq hawtsaq khawf jav mir-a-aer lawq. Pu lafkhoer maqaer-aer lawq, aqdui ha ya ir ya lar-eu garma-anr maqaer-aer lawq. Hawr nae yawqha-euq cawq dawqpae jawr-eu deuq maqaer khawfni, iqbax taqlar nya nya laer aqdui ha yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer jarnoeq jarsawr geuf ma-aer lawq. Maeq-eu laer-aq maqmaeq nya nya-aer lawq. Maqmaeq nya khawfni, ngaq nae noeqtaq-eu, ngaq nae arcuiv arcuiv-aer tiqgar arcuiv arcuiv-aer-euq yurdzoer-euq heulof ma laer aqyuif aqnyir deuq-aer naeq jeq pyeuf ma de-aer lawq. Heugar yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif jawrlar laer ghae ngae-aer lawq. Jarlif jawrlar-eu laer ghae ngae, ardanq bae ngae-aq, larhaw haw laer noeq-aer lawq ngar lawq. Larhaw haw nae, aer-euq maqjawr lef nya nar khawfni ngar maqpar lar ma laer tiqpov lar nar laer par noeq le-aer lawq. Nar ngaq nae noeq-eu khoer, ardanq bae ngae-aq yawmuiq paq-aer lar nya lof-aer dur mir-a, heulof noeq-eu khoer ngae nan-anr lawq. Aernar parlar keuv nar, saqlaqma deuq jawrgar tsawrmyanr dawv ler nar, tsawrmyanr yadawv mae laer aer-a lawq. Tsawrmyanr yadawv mae laer mirnae haer laer-euq, iqnan nae maqdawv ghaq maqngar lof nya taf pov taer dawv ma laer-euq aernaeq-a lawq. Aerkhawf ni-aq, yadawv mae laer aer-a, heugar oe deuq-aq oe hawr hawr laer taer oe mae, saqlaqma-or laer aer-a lawq. Saqlaqma laer bi kur jir maqgeur-a lawq, maqsiq nya mirnae lawq. Nar khoermirnae, yadawv nga laer dawv ghae ma-a lawq. Tsawrmyanr dawv ghae-awr nae, ngaq siq-anr lar kof siq-anr lar-a lawq. Haeq nar siq siq haeq gar khoer smq pov lar keuv nar, ngamaf-euq pu-anr mirtsaq ga byav-a lawq. Nar ngar khoermirnae ngar, aryaef siq-anr-aq lafle maqlar nya le nga lawq. Nar maqlar nya-euq mir-aq, haer laer ngar beu jawr ma laer noeq-eu heu-aq maqpar pyeufler nya mir-a laer noeq ma-a lawq. Nuinoeq jir maqdov nya-a lawq. Nar khoer baqdanae, maqlar nya nya laer par aernaeq nar khawf ni, aqda lorhaq jeq laer nga laer nar, eu laer naq nya mae laer ngar saqlaqma burdawr jawrgar tov laf-aer lawq. Ngar maqza lar nga le-or saqlaqma-or laer, ngar-aq, ngaq-euq nymr khawf ni ga byav ir luf nga de laer aernaeq-a lawq. Nar khoermirnae, aer-euq, maqlar ni naq ma, naq-awr nae-euq khoernar-aq, ghoeq siq-anr lar-euq ngeur jeq nya-a lawq, parlar ma-a lawq. Hawr nae, ngaq ha-euq nymr ga byav-euq gar ngamaf pu pyav ir shar ir-awr nae, nawmaf nae yawqghaq navluf nae-euq yaerdawq khawqnymr jawr nae ghaq bif-eu deuq maqaer, guiqlanq sharcaw-euq maqaer, hawr nae garmanr jawr-eu hargaq harmawr jawr-eu deuq oe haw maeq-aer lawq. Gaq haw taef-a lawq, maqoe haw nae maqngeur nar-a lawq, yawqghaq nar maqoe nya nga laer-aq, tsawrhaq maqoe nya nga laer-aq, pyurshuir khawfni oekeuv-awr nae dzaqdzaq dawrdawr jir ni oekeuv maeq de-aer lawq. Yawqghaq navluf guiqlanq bihuiq ma laer, ngaq ha tsawrhaqzaq guiqlanq maqbif nya nga laer Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof-aer jeq pyeufle de-aer lawq. Nar ngar nuima arjeq-aer doer nya laer ngaq nuima lavsav lar le-aer lawq. Ngaq-anr yawdoer-a-aer lawq. Yawdoer-euq tiq ghaq-aer lawq. Aqjox doer nga laer nar, ngar ngaq pyaq naer ghae-euq dawq uq yawr dov coer-aer lawq. Nar heu nar sarkir pyeuf ma-aer lawq. Ngar Jarlif ardeuv-eu tiqdeuv taer gui-awr nae nar ngar sarkir arcuiv cuiv aer ma-a lawq. Ngar navni doer nga laer nar, ngaq pyaq nae jawr baebae ir ngae-a lawq. Ngaq pyaq nar, saqlaq nae caw tae-a lawq. Saqlaq ner lafkhoer aqcawq taer lafkhoer nga laer nar ngar aqjox janr nga laer nar, ngar zar mr mawf mirnae lawr, aqbur daqnui hanr yawhuiq nya lawr, heu lawr. Awq nar-aq zar mr-eu khoer arcir cuiv maqmr dan nya gar khawfni, ngaq-euq saqlaq nar aqnymr nar-aq ngaq pyaq sheuqghae luf-a lawr. Ngaq-euq saqlaq nar ya ir mae, ya ir mae, ya ir mae laer taef-a le-a lawr. Aernar ngar khawfni Kalizaq geuf-ir khawf yawshuif par ngeur-a lawr, aqjeq par siqnya nga lawr. Awq nar-aq tiqpov nyiq pov keuvni or dzeur nae yawmuir paq-aer bi ir le. Arlawr, aqcawq pu jawr mir ya ir nga lawr laer lawr. Heu-aq ardui ha Kalizaq geuf-eu laer nae maqngeur nmr yawduq maqbaw mir aqcawq pu jawr mir ya ir-eu nga lawr laer heu hmq jir ardui ha nuima lar ur nya lawr. Aernar khoermirnae, ngar nar-aq, ghawqmya pov par keuvlar nar-aq, ja-aer tiqpov parlar mae. Aqkar shawqjir yale mae jer de laer, aqyawf saqlaq nae yale nga nawr taef ya mr nga laer paraer lar lawr nga bae. Aernar tov aerlar mir-aq, aqjox janr nae le aer-eu le laer aqkar shawq nae mrjir jeq jav-eu laer aernaeq ma lawr nga lawr. Nar tov aernar-aq laer aer mae. Miqyaer guiqlanq keuv taef-a nawq laer zale mae aqyawf-aq laer aqjox armyar khawf tov aer-a lawr nga pyaq lawr. Aernar khoermirnae, khoerngae pov nar-aq pyaer-iq aer lawq ngar nar pyaer-awq nga pyaq ya maqngaeq tawf lar nae maqngeur nar-aq garkawv kawv ma dovle ngaq nae lawr. Miqyaer siqnya deuq hawr nae maqsiqnya deuq heu-aq maqawq-a nawq. Ngar ghovshaw ma aer lawq ngaq lof ghae tsawrhaq ghawqmya jawr paq lawr. Tiqghaq nav jawr nar khawf yanoeq par nya de aer lawq. Awq nar, aqjeq khawf Miqyaer laer aer laer nawr aqjeq mirnae Miqyaer laer aer le laer, lercif arbawr mqbof nyiq pav jawr nae ngaq nae aer-euq khoer aer lawq iqnan keuvni ngaq-anr sarkir pyeuf nya aer lawq. Nawr Miqyaer aqgar oe laf laer ngaq nae narhaq naeq le aer lawq. Nar aqyawf ngaq-anr ngar ngaeq gar lawr maqngaeq cawq lar mawfni caev mae. Nar khoermirnae ngar maqya ngaeqcawq aer lawq. Aernar khoermirnae, dawq of-ar dzaer dov nya nya laer aqli deuq gar mr-ir gar zir ni aqbur daq haeq yawr coeq nya aer lawq. Nar khoermirnae aqdui ha guiqlanq maqpyeuf nya laer arnavni par mr-euq khawf, Miqyaer nae maqbif-eu nar, mqtav jav guiqlanq aqdui ha nae maqzur mir nya laer, heulof-aer aqdui ha yawqghaq navluf ghaq zur geuf jeq pyeuf ma aer lawq. Nar ngaq saqlaq nar aqjeq aerkhawf dawq of maqdov-a lawr. Ngaq saqlaq nar dawq of maqdov ni-euq, aqyawf janrnya jeq-aq janrjir mae aer lawq, aqyawf mrnya jeq-aq mr mae aer lawq. Yawqha maqmr keuvler nya gar aqyawf maqbaf maqpi coer jeq laer maqngeur nar, ngaq-euq saqlaq nar nuima yawmuiq-a le aer lawq. Nar ngar yawdoer mirnae ngar ya lavsav nya laer lawq. Arbae bae ngae aqyawf doer nga laer noeq nar ngar doer nga. Jav ghaq beuler-euq khawfni aqyawf taer byaerdzae nae of-ir haw le aer lawq. Nar aqyawf tiq ghaq taer aqjox janrnya nga nar aqjox beuv nya nga khoer jav ghaq arcav ngeuq ler-eu aer lawq. Arlawq of-ir nae gar paer tiqkhaeq of-ir nae par sharnoeq nga. Aer maqngeur nga iqnan aqcawq pur-eu yar ya safdawr nga laer par noeq lar mae. Nar par of ler-awr nae, par of ler nae par beuv jir ler ma aer lawq. Aerkhawfni ngar aqyawf jawrgar maqghof keuv laer-aq khoergar, argawqjawq arjeq laer garma gar ghanq mirnae-euq arcuiv laer le nar mawrlar lawq. Awr nar aqyawf jav ghaq beuv gar laer hawler maqngar ngae, hur, aqyawf gheu gheu saq mae aer lawq. Tiqhaeq nar arcav pyaeqdzae ghae, jav ghaq kawqdur pyaeqdzae ghae of ler laer saq aer lawq. Aernar khoermirnae heudeuq dawqtawvluf tsawrhaq yaqnuiq hanr nga laer aqdui ha mawrlar nya laer-euq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf kurcawq jeq pyeuf ma de aqbur deuq-or. Aqbur deuq-aq nuima yawhuiq-a aer lawq. Maqgeuf laer dur-euq jeq ngar jeq tiqjeq maqpar lavtawv nya mae aer lawq. Aqli lof-aer maqdur-a laer-euq yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf nya de aer lawq. Jarlif jawrlar heu ghae ngaq-euq gharduq taef nmr ngar taef nmr-aq maqlar. Ngar duq taef nmr-aq, arlawq, khanqlanr-eu jeq ghawqmya jeq jav mir-aer gardanr maqcoeq jeq khanqlanr-eu mirnae lawq. Aerlawq hawrkhawfni, Miqyaer nae heu tiqjanr sheuqkeuv naeqlaf-euq guiqlanq huiq mir-a laer, aqcawq-anr maeq-ir tsov-ir nyani, maqhaw mawrnya-euq khawf yawqha nuima-anr yawqha har ghaenya lor lavsav davlef-eu gharduq kuirtof ciq-awr nae, aqdui ha smrkhof taer jawr maqngeur, aqdui ha kof khof keuvni jawrler gar keuvni laer arpyar daq-awr nae aqdui yawqghaq navluf laeqhmq ma laer lawq. Awq ngar jir guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer lawq. Awq ngar jir ni larmawf maqlarmawf haeq-eu gar tiqjeq par gheu-a lawq. Aernar khoermirnae ngar lar nyani khawfni yawqghaq navluf guiqlanq bi sharcaw mawf nya de aer lawq. Erbif aerkhof tawflar gharduq lawq. Nar yawqghaq navluf-anr khawfni yawzeu baw ma, dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae, aqdui ha tiqgar tiqghaq jawr khawfni heulof ya oe dzoer nae ya ngaeq-euq Miqyaer guiqlanq mir-a laer, yawqghaq navluf guiqlanq keuv-awr nae nuishar of-eu Miqyaer nae oe jeq javluf-ur laer, yawqghaq navluf heumyav taer arshaq shaq jeq pyeuf ma aer lawq. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de aer lawq. คนต่อไปไปเลยนะคะ เปิดหรือยัง เปิดเลย กดเปิด Uqduq tanq ma yawqha nav ngaq-euq tsawrmyanr nar armiq laer kur ma. Yar, aqkaq paqma dir-awq lawr-eu maqngeur mir lawr. Guiqlanq huiqma yawqha nav lawr, iqnan guiqlanq huiqma, aqda Miqyaer guiqlanq huiq keuvnaeq ma, iqnan gar ya lawr. Iqnan heugar ya yawqlar-eu heu, aerjeq maqawq nya-awr, iqnan aryamq bae-euq guiqlanq huiqma laer naeq ma. Teumirnae nar, ngaq-euq daefzir garkawv lawr-iq maqmuiq-a lawr. Tov ngae laer, Miqyaer ngaq bae-eu duiba lar-eu lavpar naeqlaf mir guiqlanq huiqma laer naeq ma. Ngaq-euq duiba lar-eu nar, aqcawq nae cae-eu hmqmya jav nya lawr, yawqha nuima yawqha maqghaq ir-eu. Aqjeq maqghaq ir nga aernar, nuima paer kawv hmqmya jav nya. Aqbur mir-aer lawr-iq nar, heujeq nuima heujeq yawghanr nya lawr ngaq bae. Aqcawq nae-eu, aqcawq aerdawq maqnar ha mawf lawr, aqcawq-eu mr-eu maqdzawr mawf laer yaer nya lawr ngaq, nuima lafkhoer bae lawr-iq. Aqcawq nae aer gar-awq maqnar ha mawf, aqyuif nae aer gar-awq maqnar ha mawf, aqda aqma nae aer gar-awq maqnar ha mawf-a lawr ngaq bae lawr. Nar, Miqyaer ngaq bae nuima lafkhoer par naeqlaf-euq heu nar, จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นหรือการถกเถียงกัน และเอเมน Teumirnae heugar bae dzeurlaf ngae ngae baf tuvluv ghae ma lawr. Maqmuiq deuq mawr nya-awr, nymrpov nar ngaq-eu, nymrpov nar-iq gar mr ngae khawf, aqyuif aerdawq narhaq nae maqcae kov ni, maqpov kov ni lawr. Narhaq geuf ma, aqcawq maeq haer haer khawf mr ma. Aqyuif nae aer deuq khawf maeq haer haer-awq mr ma nymrkhanq lawr-iq nar teumirnae tuvluv mr ngae jawr-aq ngaq nuima lafkhoer laqkhaq caer lar nya lawr. Nar cae dzaq deuq khawf maqdov lar lawr. Nar cae dzaq deuq taef maqdov lar taef maqngeur. Nuima lafkhoer-awq yawsar sar lar nae aerjeq lawr, yawshuif shuif laer aerjeq lawr, Yaer bae aerkhof naeq ma. Aqjeq mirnae nar teugar heu-aq maqtaef-a. Guiqlanq shar maqngar khawf maqmr nya mir-aer lawr. Guiqlanq shar ngae tiqjawr tiqnan taq tiqnan Miqyaer ngaq bae bosav naeqlaf nae bimr naeqlaf mae. Bimr nya, bimr nya naeq-aer maeq lawr guiqlanq huiqma laer nar heukhawf ngar mircif nar maqtiam le-aq. Aqjeq mirnae nar ngaq-euq aryamq maqshaq nga laer nae maqtiam le nar, มือถือ bae haw khawf-iq มือถือ khawf naeq khawf maqanr, naeq maqanr taef maqngeur, naeq anr gar nar lawr maqpawf nya le nar, aerjeq Jarlif heu nar gar bae haerdov nar ngar-awq. Guiqlanq huiqma Miqyaer nae jaqtiam naeqlaf mir-aer lawr-iq. Mircif hanr nav mirnae ngaq bae-euq tiqkawv mawr-iq ngae mircif lawr teugar hanr nav bae lawr. ทำนองเดียวกัน เพื่อท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำ พวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ Heugar hmq bae mawr nya lawr-iq nar teumirnae-euq guiqlanq huiqma heu taef maqngeur, uqcif yufkaf-ir nae uqshawq keuv maqtor ni lawr-iq, Jarlif maqjav khawf maqtor ni, aerjeq uqshawq keuv-ar nar, ngaq bae-euq miqnaeq laf-eu heu nar จงทำทุกสิ่งโดยการปราศจากการบ่นว่าหรือการถกเถียงกัน ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 14 Heu hawr nae ฮีบรูบทที่ 1 ข้อที่ 1 ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ขอพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพระพรและทรงพิทักษ์รักษา การนำวิถีบทที่ 6 ข้อที่ 24 Aqjeq aernar, guiqlanq huiqma Miqyaer nae-euq jaqtiam naeqlaf mir-aer yawqjeq nav mircif khawf, paqyamq laer heu, kamq paqyamq lar-eu heu khawf, Miqyaer nae jaqtiam naeqlaf nar, heugar heu mawr-ar nya. Aqjeq mirnae nar, ngaq-euq nuima lafkhoer yawqjeq nav aqcawq nae maqcae ni narhaq geuf nar yawmuiq deuqdov lar mae laer lawr-iq. Yawmuiq deuqdov lar nae Miqyaer-eu bae jaceuq, Miqyaer bae aqcawq yawqha yawmuiq deuq mr nar Miqyaer yawqha mrdov lef-eu heu lawr-iq maqcae ni, maqbof ni, arjeq yawmuiq muiq mr nar Miqyaer-eu yawshaef dovlar mae laer lawr, aqcawq khawf Miqyaer-eu bae mawrnya-ar nga laer lawr-iq. Miqyaer bae-eu jaceuq nya lar mae laer-euq uiluir jan ma lawr-iq nar, aqjeq mirnae nar yawmuiq deuq mr nar yawmuiq deuq mawrlar mir-aer Miqyaer jaceuq lar-eu, Miqyaer dirha Miqyaer yaq mir-aer yawmuiq deuq ya mr mae laer aernaeq mawf mir-a lawr. Nar ความเชื่อ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง Guiqlanq huiqma Miqyaer bae aqjeq mirnae nar yawqjeq nav maqghae maqpyeuf-ir nya maqjav, yawmuiq deuq mr nar pyeuf-ir nya mae. Yawmuiq deuq mrdeuv nar Miqyaer-awq, aqdir ha janr nae mr nar, guiqlanq sar sar lawr janr nae ya mr nar, Miqyaer-awq mrnaeq laf mae, Miqyaer-awq bimawr lar naeq mae. Yawqjeq nav lawr-iq teumirnae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Nar yawqghaq nav lawr-iq aerjeq lawr, ขอให้พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรและทรงพิทักษ์รักษา การนำวิถีบทที่ 6 ข้อที่ 24 Yawqha nav อวยพร ma Miqyaer, yawqha nav ประมาณนั้นน่ะ หนูก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ได้มาด้วย ขอบคุณพระเจ้า Miqyaer guiqlanq huiqma laer naeq ma. แปล Aqyuif deuq lawr. Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer uqduq tanq nae dawqcawq puq ma lawr. Yawdzuq dzuq nya de, aqjeq mirnae nar, gaqlaq daf-euq armyaq pu lar dav khawf ni, yawdzuq dzuq mya laer lawr, nawmaf khawf ngaq lof dur mya laq. Teumirnae armyaq pov lar dav khawf ni aqyawf tiqkawv mya lawr, ma-aer baqdzawr laer khawf ni maqbaw nya, tiqjawr baqdzawr maqbaw nya lawr. Iqnan nar ngaq-euq gharduq nar, aqjox lof pyeuf nya laer nar, ngar nar, heunar keuvlar siq laer aer mirnae lawr, tiqjeq khawf ni maqlaeq hmq laeq-a. Ngar durluf-eu miqcoeq dawqtawvluf khawf ni ngaq lar taef-a, aqcawq miqcoeq taef-a lawr. Teumirnae ngar nar, gar Jarlif lafkhoer noeqdov-ar nya lawr, mirnan lawr, mirnan saqlaq ma aer-a le. Iqnan nawmaf guiqlanq dawq yamaeq de laer nar, tiqjeq maqlaeq hmq laeq-a ler ha. Yawqjawr yawq nar dzeurlaf ngae-aq, kaqpov khawf haer haer oe ma de, aqkar miqcoeq khawf haer haer oe ma, aerkhawf baqlaq heu siq keuvlar nya laer, kaqpov khawf mqpar haer ma, aqkar miqcoeq mqpar haer ma laer ngar nar heunar keuvlar siq dar mq yamaeq laer noeq mirnae lawr. Aernar, saqlaq ma heulof-aer ngae-aq, garlar nae jawrlar ngae-aq noeqlar nya-awr laer de ha Jarlif lafkhoer aertaq lof-aer, mirsuiv 10 ghaq khoerlof-aer, lof-aer, tiqdeuq-aq laeqhmq taq nae jawr, tiqdeuq-aq maqlaeqhmq taq nae jawr laer, de ha heulof pyeuf nya laer noeqdov lar nya lawr. Teumirnae, heu aryamq bifnaeq laf-awr nae heulof zamaeq lar khawf ni, yawrmaf armuiq tiqjeq pyeuf ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, heukhawf ni ya dzawgeuf tiqjeq pyeuf nya lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha yawqjawr navluf ya laeqhmq dan taq nae yajawr nya leu-a lawr. Yajawr jeq pyeuf nya-a lawr, yawbeu beu laer-a lawr. Aqngar maqkeuv lar siq laer maqya noeq nya de. Teumirnae maqaer maqaer nya nya lawr. Ngaq-anr maqkeuv lar siq laer arlawr lof-aer heunar keuv lar siq, heunar keuv lar siq laer, heulof-aer dawqdawq maqjawr ni aqdui ha yawqjawr navluf, aqdui ha mawrdo nuima heu ya laeqhmq taq deur taq tiqjeq pyeuf nya-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf uqduq tanq-anr dawqcawq puq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, ardeuv laer kur-ir lawr, arjeuq arca nar ghoeq yuiq-a lawr. Ngaq da nar bevtser-a, ngaq-euq haqdzer-aq nar lar tser-aq kaq-a lawr. Zaq khawf ni smrmaq jawr ma, haqdzer-aq nar tiq ghaq jawr ma-a lawr. Teumirnae ngar nar, maeqseu laer kaq nae oe de. Maeqseu laer kaq lafov pur bae jawr-ir nga lawr, laftav pur jawr, lafov pur bae danqdzaq-ir. Ngamaf maeqseu laer kaq nar terdov-aer nar jeqdov nga nar, lawrbawq arjir anq-a, terdov mae-a lawr. Nawmaf siqnya paq lawr, gar jawr deuq khawf ni-a lawr. Lawrbawq arjir zeur nar ngamaf kaq dae lar mae-a lawr. Teumirnae ngamaf kaq nar lawrbawq arjir anq-eu teu ter yawkhav khav dov-a lawr. Teumirnae aqnymr nar lawrbawq arjir taef maqngeur, กาแฟ khawf par anqlar ngaq siq-a lawr. Aqjeq mirnae aernar, กาแฟ keuvni ghawqmyani ka lar-euq mirnae, ngamaf pur khawf ni กาแฟ โรงงาน par jav lar-euq mirnae, aqnymr nar กาแฟ khawf ter par dovlar ngaq siq de ngamaf pur bae. Teumirnae aqcawq กาแฟ geufmawf nya laer, lawrbawq geufmawf nya laer, lawrbawq arjir geufmawf nar khawf ni, yawkov deuq geufmawf-eu nar khawf ni ngamaf jawrkaq zuir lar nya mae laer aernaeq jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Ngaq gharduq nar khawf ni, ngaq-anr khawf ni mircif nar khanqlanr mya lawr, aqgeujeq ya ngaeq ler-a ler-eu laer ngar tiqjeq maqlaeqhmq lef-a laer heulof noeq baqdanae-a lawr. Teumirnae tiqjeq maqlaeqhmq taq khawf ni aryamq saqlar ngae Miqyaer aqdui ha bae tov tiqjeq binoeq dovlar-awr nae tov tiqjeq gar dzaq garkawv heu yawluiv luiv laer mrnaeq laf mae laer naeq jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae ngar gar yaerdawq kawq nymr ya oe heu, gar nae siqnya-awr nae aqcawq nae kurcawq nae oe-aq laer nar, gar ngamaf kaq jawr tiq ghaq lawr, aqma arma oe-aq le. Nar oe nae of lar nar lawr, heugar oe heu, arnavmuiq maqsiq ler laer nuima lavsav-eu maqaer, nargawr lavsav-eu maqaer, heulof lof laer janaeq lar mae le. Tov nar ngar tiqpov-ir haw-a sher laer naeq ma. Aqma arma yawbuir oe ma. Oe nar khawf ni khoer aryamq lafkhoer nar ngaq-euq yawjir lafkhoer khawf ni gardzaq garkawv arcuiv jav-euq mirnae gar ya oe ngae tiqjawr-aq, dawqcar car khawf nuima ardeuq lar, guiqlanq dawqmaeq khawf nuima ardeuq lar deuq lar maeqbi dov nya le. Guiqlanq dawqmaeq-anr maqaer, dawqcar car maqaer, yawqha mawrdo naeq-aer taf taef nya laer noeq lar maeqbi dov nya. Nar teumirnae, of ler nar khoerghaq ngaq bae kur-aq, ngaq-euq cawq khoerghaq ngaq bae kurcawq-a lawr. Heu nar guiqlanq siq bae arnyaf Jarlif dzaw-ir ma laer aer-a le lawr. Nar euq lawr euq lawr laer irhaw mya laer aer-eu. Nar aryamq par tsaqlar nar lawr, aqyawf ghaq maqpar oe-aq le. Ngaq taer parbi oe naeqlaf laer yawf lawr. Aqyawf ghaq par ga dov yaf-a. Aqyawf-euq haqdzer-aq taq ir laer aer-a jir lawr. Aqjeq mirnae aernar, ardu lawqmur yaka mirnae tiq ghaq taer maqanr hmq coer nya laer teumirnae, nawr ghaq taq ir laer aer-a jeq. Nar ngaq haqdzer ghaq nar, ngar nar maqaer naeq-a, maqkeuv lar ngae nae khawf lawr, ngar Jarlif dzaw-ir laer khawf maqaer naeq-a. Aerkhawf, nishawq keuvlar ir laer keuvlar nga nar, ngar nishawq ba aqcawq Jarlif maeq gar ir-a de laer aernaeq-eu. Nar, nar euq laer aer mae. Nar-aq, heugar oe haq maqma nar paertaev jawrle laer oe maqngeur nga lawr. Oe haw nae ngaq nuima aqjox ghae nya laer oe haw taef-a. Aqcawq aqjox ghae dzaw gar aer ler heu laer, aqjox bae, aqlawr tiqdeuq nav nae ghoflar nae aerlar mae. Guiqlanq dawq-awr jeq Jarlif dzaw aer-aq, saqlaq maeq gar narhaq le taef-a laer teulof aer mae. Aerkhawf ni ngar maqmawr haw-euq mirnae maqsiq nya mirnae, ngar tiqpov ir haw lavser laer heu aqcawq-aq, aqjox dzaw gar aqjox ghae gar aer-a ler heu laer, aqpiq tsawrmawq khawf dzawlar mae, aqbawr tsawrmawq khawf gawqyuiq tov tov dzawlar mae laer teulof aer-a le lawr. Teumirnae ngar ir haw ma laer noeqtsaev nae oe jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae gar ya oe ngae tiqjawr-aq, laqkhaq khawf caer mya lawr. Aqjeq mirnae nar, cawqdeuq khawf ni ghawqmya zaqmawr nae gardzaq garkawv aqdui haqlof pyeuf deuq khawf jawr nga lawr. Nar heugar Jarlif ya dzawlar ngae tiqjawr-aq, tiqnan lafkhoer jawrcif lef ngae-aq, dawqnuir nuir gar maqbaeq ler nya ngaq bae lawr. Aqkuir aqlaf heu mawrdeuv aqjeq nar gar dur maqsiq. Nar teumirnae, ngamaf cawq bae of-ir kar nae par aernaeq-ir. Ngaq mir dawqnuir maqnuir coer nya ler-eu nar keuvlar siq-aq, oetsaev oe laer-aq tiqjeq maqpar noeqcoer, tiqjov janr nae maqpar noeqcoer mya laer aernaeq nga lawr. Dawqnuir nuir gar maqbaeq ler nya ler laer, uqshawq nae nuir uqcif bar naqliq ghoeq mawr keuv ya nuir keuv-aer haq, maqawq nya ler laer aqjox janr nae nuir, aqjox janr nae jawrjir paq maqsiq nya ler smr khof ya jawr laer aer-eu-a lawr. Teumirnae ngaq nar khanq yawdui lanr nya lawr, heu zaq aryamq lafkhoer lawr. Aerkhawf of ler nae par sharnoeq ler ma tiqpov, laer aqdui haq, cawq tsawrmawq nuicoer-eu gar dir hawq nuicoer taef-a laer lawr. Teumirnae of ler nae, bala ngaq siq par oe nar kof siq khawf par oe tsaf nae oe tsaf luf ma heu-a lawr. Teumirnae Heugar ya oe heu aqgeu argeujeq aqjox zalar nga laer nar, ngaq-euq gharduq guiqlanq aqjox muiq nya laer nar, yawr ma-aer muiq tiqjeq pyeuf ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, heugar ya oe ngae tiqjawr, aqdui ha maqsiq nya jeq khawf yasiq nya-awr nae, dzeurlaf ngae Kalizaq pyeuf ma laer aer-eu khawf ni aqdui ha maqpyeuf dov-euq mirnae lawr, har pyeuf maqpyeuf pyeuf-eu taef-a. Ngaq nar Kalizaq ghaq canr huiqlar ma yawzaq lawr ngae nae hawqpar jawrjawr-a lawr. Aerkhawf ni har geuf maqgeuf heulof geuf geuf jawr-eu taef-a. Aqjeq mirnae aernar, lawr danqdzaq nar khawf ni aqnavma-aer mr laer, tiqgar maqir dov haw-aq nga lawr. Tiqgar maqir dov haw-aq, aqnavma-aer 10 khof mr nar yawqha gar mr le, yawqha gar mr le nar, ngaq-euq gar 7 khof 8 khof mr nar, aqlaer maqle tawf nya mirnae par gar awv le nae, heulof ya can nae maqngeur nmr ngar nmr-aq, heulof-aer garma kuirtof ya ciqdov le laer khawf maqnoeq-a lawr. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq gharduq yawmuiq tiqjeq laeqhmq taq nga laer mawrlar nya lawr. Ngaq nar laqkhaq yawcaer nya jeq mirnae aernar, ngar nar yawqnae danqdzaq-aer 20 khof dzaeq-ir maqdeq. Aerkhawf ni ngar nar tiqgar maqir haw-aq siq. Aerkhawf ni yaerdawq kawq gar lafkhoer haeq 3 khof yajawr keuv-euq mya lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma-a lawr. Miqyaer khawf ni ngaq ha-eu ngaq-euq gharduq yawr ma-aer muiq-eu arpyar laeqhmq taq nga laer mawrlar mya lawr. Nar heugar za oe nae, Jarlif ardeuv zalar-eu nar, Jaceuq deuvma 118 yawnyir 8, tsawrhaqzaq-anr bae ghoe navmaqtser Miqyaer-anr laejae shar-eu muiqdzaeq mae laer aer hmq nga bae, heu hmq zalar nya-a lawr. Nar aqjeq mir zalar nya nar dzeurlaf ngae ngar, yawqha-euq ghaq taer ghoe ghoe, yawqha-euq ghaq taer ghoe ghoe, daefluf ma lawr. Aqjeq mirnae, Miqyaer khawf teunav nar maqsiq nya, Miqyaer khawf lafjeuq aqjox yashar-eu, Miqyaer khawf ni aqjox guiqlanq yashar-eu laer khawf maqsiq nya-euq mirnae yawqha-euq ghaq taer ghoe jeq pyeuf ma-a lawr. Teumirnae, aqdui ha aqnymr heugar ya oe-awr nae, saqlaq deuq maeq gar ya narhaq-awr nae, yasiq nya lar ngae tiqjawr-awr laer aqdui ha, aqdui ha-euq ghaq taer ghoe nae maqbaeq ler law hawr nga laer. Teumirnae awr aqcawq tiqghaq nav tiqghaq nav deuq heugar jawr deuq janaeq laf mae-a lawr. Miqyaer bae guiqlanq shar-awq, Miqyaer yaghoe mae laer, Miqyaer nuisar of-eu jeq bifnaeq laf mae laer, Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf mae laer, teulof jamaeq naeqlaf mae-a lawr. Aerkhawf ni ngaq-anr bae lawr, laqkhaq caer-eu nuisar zaq khoer aqjox ghae laer maqsiq nya siq, aqjox ghae laer maqsiq nya ngaq-a lawr. Aqjeq mirnae ngar maqpov duq mirnae-a lawr, ngar maqsiq nya mirnae aqjox yajanr laer maqsiq nya mirnae, khoer-euq maqsiq nya nya siq lawr. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu nuisar of-eu khoer aqjox ghae laer maqsiq nya nya-a lawr. Aerkhawf ni heugar ya oe-awr nae yajawr ngae tiqjawr, laqkhaq caer nuisar of-eu khoer aqjox ghae laer siqnya lar-euq laqkhaq yawdui caer nya-a lawr. Teumirnae Jarlif-aq, heudeuv khawf ni ngaq-euq gharduq nar guiqlanq yawr ma-aer pyeuf nya-a lawr. Yawr ma-aer muiq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv mya lawr. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer aqgeujeq keuvle teurle-eu maqkaq khawf ni, Miqyaer-anr ghoe nae Miqyaer dawqpae taq nar yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer aqdui ha heulof yajan jeq pyeuf mae-a lawr. Aqdui ha daefzir lafkhoer ha gardzaq garkawv ghawqmya jeq yatanq puq mae. Aerkhawf ni ngaq-euq daefzir nar ngar dzeurlaf ngae, gardzaq garkawv ngar artsuiv siqnya lar-eu taf nar, gardzaq garkawv maqtanq puq haw gar dur ma nga lawr. Noeqshaq-eu jeq maqaer, pyurshuir jeq maqaer, tiqjeq-eu maqtanq puq haw. Aerkhawf ni heu aryamq keuvlar ngae, gardzaq garkawv heu tiqpov taef-aer duiq laer baf-anr laf-euq mirnae, ngaq-euq gharduq nar, khabae yawr ma-aer kan tiqjeq pyeuf gar dur nya-a lawr. Tiqjeq maqshar noeqdov nyani-a lawr. Zaq arbof aqjox janr nae yabi jawr nga. Maeqhu paw le heu garma khoertawf aqjox yaciq nga laer khoer maqsiq nya nya-a lawr. Aqjeq mirnae nar dzeurlaf ngae, ngar gardzaq garkawv maqtanq puq haw-awr nae tiqjeq maqshar noeqni taef heulof jawr-euq mirnae lawr. Aerkhawf, heu yamq keuvlar ngae gardzaq garkawv heulof ngaq ha-eu ngaq-euq daefzir ngaq-euq yawqjir gardzaq garkawv heulof pyeuflar-euq heu, ngaq-euq gharduq nar dzeurlaf ngae ngar maqmuiq nya laer noeq nya. Maqmuiq nya laer noeq nar gar ya oe nae ya dzawgeuf ngae tiqjawr-aq, awq laer Miqyaer ngaq-anr bae gardzaq garkawv heu maqmuiq jeq heulof heulof yawqha mawrdo yawqha yawqjir pyeuflar ngae-aq, yawdoer taef laer maqngeur law hawr nga laer, aqdui-eu aqdui bae bi dzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf law hawr nga laer ngaq-anr bae heulof mawrlar nya-a lawr. Aqjeq mirnae nar, ngar nar, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur, aqcawq aqgeujeq laer daeqlaf khawf ni maqpyaer khof, aqcawq aqgeujeq laer aerlar khawf ni ngar nar dawqpyaer tiqjeq maqpyaer khof lawr. Heulof-aer ngaeq nar ngaeq, maqngaeq nar maqngaeq nae heulof tmr nae heulof can taef ma lawr. Teumirnae ngaq-euq gharduq nar, dzeurlaf ngae nar, dawq ngaeq khawf maqngaeq nya nya-a lawr. Aqcawq-anr khawf maqngaeq cawq peuq, heulof ma-aer baf-anr naeq-aer jeq taqpar aer lawq lawr, maqngaeq cawq maqngaeq peuq nya lawr aer lawr. Aerkhawf ni, ngar nar dzeurlaf ngae nar, yawqha yawqha taqnyir-eu tiq ghaq pyeuf ma-a lawr. Aqjeq mirnae nar, ngar nar dzeurlaf ngae, dawq khawf ni maqngaeq mar nya. Ngaq-euq narmaer banq lawr, yawqjawr navluf narmaer tsoeq-a lawr ngaq bae lawr, ciqtanq nyawq-a. Aqpur pae laer ngaq lawr heulof pyeuf-a ngaq bae lawr. Teumirnae ngaq bae dawq ngaeq yawkhav maqngaeq peuq nya laer aqcawq ngaq bae aerlar mirnae aer lawr. Aer nawr deuq dawq ngaeq ngaeq le maqmar nya laer, Nawr dawq ngaeq ngaeq teulof-aer nya laer taef aerlar laer aqcawq khawf ni arlawr. Teumirnae ngar dawq ngaeq yawkhav maqngaeq peuq nya de. Aerkhawf ni ngar nar, teu hmq bae byaerdzae nae ngar maqngaeq mar nya, maqngaeq mar nya heu aqjox ya janr laer, aqjox janr nae ngaeq maqngaeq mar nya gar heulof taef mir-a laer, noeq noeq jir nae ngaeq peuq lar nya ngaq bae arlawr. Teu mq keuvni, teu mq keuvni khanqdzeur coer nya arlawr maqngeur nmr. Khoerngae aqcawq teu nav nar aerlar mirnae maqngaeq peuq nya arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq khawf jaceuq ma. Ngar maqnya lawr khawf Miqyaer nya-eu mirnae, Miqyaer muiq-eu mirnae, iqnan keuvni ngar saq ghawr ghawr yadaef-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma arlawr. Heugar Jarlif ya dzaw le-euq khawf ni, dzawrpoeq khawf ni aqcawq nae bifnaeq laf nae bijaw naeqlaf mae arlawr. Teumirnae bifnaeq laf deuq nae bijaw naeqlaf-eu khawf ni, guiqlanq huiqma. Aqyawfmaf khoertav khawf ni Miqyaer bosav luf laer aernaeq jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae gar yalar dav-awr nae, tiq ghaq tirghaq heulof ghaq yabi lar khawf ni yawduir muiq nya arlawr. Tiq ghaq tirghaq, aqdui ha Kalizaq pyeuf nar, Kalizaq janlar nar, aqdui ha gar uiqle taq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dzeurlaf ngae nmr aqjox pyeuf-eu maqsiq arlawr. Aerkhawf ni heugar ya oe-awr nae aqdui ha yadzaw ngae tiqjawr aqdui ha-euq nuinoeq nuidur khawf parlar nya arlawr. Aqdui ha-euq arghaer shaevdzeuf khawf ni parlar nya arlawr. Nuinoeq nuidur heu aqdui ha dawq ngaeq ngaeq jeq khawf parlar nya arlawr. Teumirnae ngaq mawrdo nar ghawqmya jeq parlar nya arlawr. Dawq ngaeq maqaer, aqcawq-anr shaqgaq naeq jeq maqaer, aqcawq-anr dawqcawq aqjox yapuq nga, khoerghaq aqjox pyeuf nga, khoerghaq bae ghaq aqjox yabif nga laer yawqjeq navluf arghaer shaevdzeuf parlar nya arlawr. Teumirnae yawrma-aer muiq mya arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf arlawr mya taef ma. Ardov huiq le-awq de lawr. Ardov huiq ghaq nar, miq laer muiq laeq ghaq laeqhmq taq de. Miqyaer yawmuiq arlawr. Yawdzawr navluf, Miqyaer-aq aqduimaf khoertav yawdzawr navluf muiqnaeq luf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aer-eu muiq-eu aryamq heu tiq yamq parya-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq za bif-eu, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq za zurgeuf-eu aryamq tiq yamq jav-eu mirnae, Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Ngaq tsawrmyanr nar, arhuiq arjeuq arca nar arnyi lawr, arnyi guq ma. Ngar nar maeqmawr kaq-anr jawr ma arlawr. Gar yaerdawq khawf nymr-anr armur naeq-aer tsoftsaf gar mrluf ma jawrluf ma arlawr. Teumirnae gar iqnan aer ma, Miqyaer-euq dawq ya dzaw le-euq heu-aq, guiqlanq zawr mar huiq nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar Miqyaer-euq dawq heu dzaw nyani gharduq, aqsurghaq nae ngaq-anr garma heu kanr seuq maeqlaf nga laer aernar, ngaq-euq saqlaq zaqpaq arlawr, ngaq-euq saqlaq zaqpaq aqyawf irkanr ABS-anr maeq-eu laer jav la. ABS-anr maeq-eu laer jav mirnae, Jarlif dzaw ma lor laer narhaq la. Nawmaf Jarlif dzaw-eu tsawrhaq oeq ghaq ngaq ghaq dov-ar nar, aqyawf Jarlif maeq nya laer lawr. Tov-aer mirnae ngamaf khawf dzaw ma laer-euq aernaeq nae-euq dzaw ma arlawr. Teumirnae iqnan aqyawf nae garma teukanr pandanr naeqlaf-awr nae iqnan laer aer-eu aryamq-euq miqzaq-anr keuvni, ABS-anr keuvni, hae iqnan keuvni heulof-aer larkeuv nya-euq heu-aq, saqlaq zaqpaq-anr khawf noeqmuiq-awr Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ma arlawr. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq zurgeuf lar ma. Iqnan ngar garkawv uqdzan taqtaq-euq nar-aq, aqgeu jeq nga laer nar-aq, daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif laer garkawv kawv-awr nae, hae, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq zurgeuf laer ghae ma arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq daefzir heu-aq dzeurlar ngae-aq, daefzir yawoer heu siq-aq maqmuiq-a. Tiqghaq yawshawr laer maqdzawr-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, daefzir yawoer lafkhoer daef-awr heulof jawrlaf-euq mir arlawr. Ngaq-euq mawrdo lawnmr-anr aer ma. Aqkaq pawqlawq tawq-eu zanr nmr maqsiq nya nya. Aqkaq pawqlawq tawq-awr nae maqdzawr haw mir-aer lawr. Ngar zozaq-awr ngae nae ngaqda ngaqma nar khofdawq zaqlanr geufluf-awr, khofdawq zaqlanr lafkhoer nae daefle-awr nae, ngar ghoeq khof byanlar nar, ngaqda naeq-aer maqdzawr ni, ngaqma uiq ngaqda uiq aqyawf-euq zaq maqdzawr mirnae yawnyaf nae ciqcu naeqlaf arlawq. Heugar nae nar ngar Kalizaq-eu lafkhoer yadzawr-ir-awr, iqnan aerma, artiv heu tiv lafkhoer Miqyaer-euq zaq laer za pyeuflar-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae-aq aerma, Kalizaq ma laer aer-euq khawf Kalizaq taef-aer geuf geuf-aer can nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq taef-aer aqjeq mirnae aqjox-aer geuf nga aernar, Kalizaq ma laer aer-eu khawf, aqcawq mirtsaqzaq daef lof-aer daef, aqcawq mirtsaqzaq dzaq lof-aer dzaqdzaq-aer heulof-aer dzawrlaf-euq tiq ghaq pyeuf ma ngar khawf arlawq. Dzeurlaf ngae-aq ngaq-euq daefzir khawf maqmuiq-a. Ngaq-euq daefzir iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf laer aer-eu heu-aq, tsuif nuikhof ngaq khof teukaq byanlar-eu taef ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae-aq ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-eu ma. Bartirsaq khawf mr ghaq-euq ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu heu 10 khof dzaeq-ir sawq nga arlawq. 10 khof dzaeq-ir khawf, ngar Yeqsur Kali teughaq aqjox ghae-eu Miqyaer la laer maqsiq nya-eu mirnae, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef, mirtsaqzaq dzaq-eu lof-aer dzaq, mirtsaqzaq har pyeuf-eu jeq pyeuf pyeuf-aer daeflaf-euq ma. Aerlawq khawf iqnan-aq, Miqyaer-euq zaerdawq ngaq-euq yawqjir lafkhoer ga keuvle mirnae iqnan laer aer-eu, Yeqsur Kali heughaq-anr ya hageuf geuf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq tiqghaq-iq yawmuiq yawshawr laer maqdzawr-a arlawq. Yawmuiq yawdzaq laer maqdzawr-a. Yawmuiq yawshawr tsawrmuiq tsawrdzaq taef-aer dzawr-eu nawr Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr nae, aqyawf lafzaq khoertav kamq shir le maqloq-a. Daq gar-awr aqcawq nae diq gar, khaeq gar, ngaeqdoer aer doer gar, maqza maqya daq. Aerkhawf aqdui tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, maqmuiq maqshawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu, yawpanq yawlanr-aer daefzir daefcawq daefjawf daefcawv taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lafzaq khoertav kamq shir le-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heugar uqshoe khawf, heugar aqnyir lobaw aqyawf khawf heugar heudeuq-anr ghoe nae ghaq bif mir-a arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 heu hmq-anr, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer dzawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir hawr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf zawr oer lafkhoer dzawr ngae tiqjawr-aq, aqdzuq lof-aer pyeuf-a arlawq. Aqdzuq heu aqjox-aer ghae nga aernar, arluv maqpyeuf lar kawr-euq khoer-aq, aqdzawq aqdzuq pyeufluf ngae-aq, tsawrhaqzaq aqdzuq-anr guv-eu mae. Tiqdeuq nav aqdzuq zawq-awr guv nya-eu jawr-aq, aqdzuq heu-aq aqjox ghae aqdzuq nga aernar, aqyawf-aq arpaf dzaq mirtsa joe laer can aqdzuq pyeuf mae. Aerkhawf aqdzuq nae aqyawf-euq arbaev lafkhoer anrler-awr nae, anrler ngae tiqjawr-aq, aqyawf arluv pyeuf-ir hawr nae dovle mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf heulof mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Kali-euq lafkhoer maqdzawr-eu taf nar, aqdui tsawrhaq yawshuif maqpyeuf lar nya. Aerlawq-awr khawf, aqdui Kali-euq lafkhoer bijawr-awr, Kali khawf aqdui-euq lafkhoer bijawr nar, aqdui daefzir yawshuif parlar nya mae laer, heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae haegar iqnan aqdui dzawgeuf-eu gharduq garkawv nyiq kawv kawv taq-euq ma. Naqbar tiq nar, iqbax-euq lafkhoer shir-euq khawf, nymq-mr-aq Miqyaer-euq lafkhoer daeflar-euq mae laer. Nyiq kawv tiq kawv, dzeurlaf ngae yawzanr pyeuf-euq khawf, nymq-mr-aq yawshaef-euq zaq pyeuflar-euq ma laer, aqduimaf heu nyiq kawv-anr ghoe-awr nae ghaq zurgeuf lar kar-eu. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif ardeuv-anr tiqpov cuiv hawlar ma. Lurkaf deuvma 5 deuvyaq 31 nae 32 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lurkaf deuvma 5 deuvyaq 31 nae 32 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Dzawrsar dov-eu tsawrhaq nargawr lavsav-eu tsawrhaq-anr maqmawf-a. Nar-eu tsawrhaq deuq taef-aer mawf-euq mae. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr kur-eu laer oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar larni oe-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzeurlaf ngae-aq, iqbax-euq lafkhoer yawpanq yawlanr-aer daefluf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof gharduq oe-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aerma aqdui mirtsaq heu shiqshaq jir-anr dae daefcaev-awr nae aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali, Aqdui jawrshar dov-eu tsawrhaq, mawr dzawrgar ir-awr hoyanr jav ghaq lavsav ir-eu tsawrhaq dzawr mae lor. Maqdzawr-a lawr, tiq ghaq-iq maeqdzawr-a. Jawrshar maqdov deuq taef-aer ir mae, hoyar teu-aq. Hoyar teu-aq aqjeq gharduq nga nar, jawrshar maqdov-eu tsawrhaq pyeuf mae. Tov durni iqnan haeq gar aqduimaf-anr mawrlar-eu aer ma, mawrlar-eu gar hawlef nae za aer lef nar, iqnan aqduimaf yaerdawq khawf nymr heugar Jarlif dzaw-eu laer baetaq-euq dzawrduq heu tsanr aer ma. Aqdui saflar paw aer lef nar-aq, aqdui-euq nargawr lavsav-eu dzawrduq, aqduimaf-euq saflar nargawr lavsav-eu dzawrduq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf nargawr aer ma, saflar paw nargawr gawr-eu tsawrhaq yawmyaq anr mae laer ngar jan ma gar. Ngar khawf tiq ghaq ma dzeurlaf ngae lawr. Safdawr-eu zawr huiq-eu tsawrhaq pyeuf le ngar tiq ghaq keuv. Safdawr-eu pawdzer nargawr gawr-euq lawr. Aqjeq-aer safdawr ngaq aernar, ngaq-anr safdawr teu zawr huiq-aq. Dzeurlaf ngae ngar yawnyir-aer ngae nae aqyuif aqnyir-euq nymr irkanr ir-awr nae, hawq dzaqle laer kur khawf hawq maqdzaq-ir saf heu narni safdawr maqnga lawr. Aerlawq khawf Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq nae safdawr-eu jeq aqyawf nae safdawr dan-awr, ngaq nae yanar yagawr paq-aer ghae-euq jeq Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq nardan-euq mirnae, iqnan ngar safdawr-eu jeq-anr ghaqler ma. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf safdawr-eu jeq-anr, guv-eu jeq-anr ghaqler mawf nar, iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae jan nar, nawq-euq daefzir safdawr-eu jeq maqaer, saflar lafkhoer nargawr gawrluf yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae lavtaq naeq jir nya-eu mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a. Teumirnae mirtsaq khoertav tsaq hawr dawr-eu tsawrhaq heu tiq ghaq-iq maqdzawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali aer ma, Miqyaer pyeuf-eu khawf aqyawf tsawrhaq lof-aer mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqdui iqbax gharduq aqyawf lawrdan le-euq mae. Aqdui muiq-awr dzaq-eu tsawrhaq pyeuf lawnmr, Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle-awr nae, aqdui gharduq teunav nav-aer nargawr gawr-aer, aqcawq nae bikhaeq bikhav-awr, aqcawq nae duqkhaq khaqdav gar yadaq-awr nae, diq-awr khaeq gar aqyawf maqdaq le-a lawq. Aerlawr khawf aqdui iqbax lafkhoer nae tiqjawr janr nae maqbuq-ir nya-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq khoertav aqdui gharduq bi oe ka le-euq mae. Teumirnae aqdui daefzir-euq yawoer lafkhoer jawr ngae tiqjawr, aqdui iqbax mr laeq shaw nar, aqgeu jeq nae yalawr yasaer-a laer aernar, yawrzaq saef-awr nae maqngeur nar, maqghae nya-eu deuq-aq, zarmir khaqkhoeq nae khawf, yawqha-euq iqbax buq-ir ni yalawr mae aerlawq. Aerlawq-awr khawf, iqbax khoer heulof lawr nae buq-ir nya mae lor aernar, iqbax khoer-aq heulof lawr nae buq-ir nya maqngeur-a. Jeqzaq-eu siqsaef-awr nae lawr nae, mqmaq maqbyav zarzir kakhof jeq zanya maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, daefzir yawoer lafkhoer lawr-eu saer-eu caf saer jeq janr-euq khoer-aq, nawr iqbax nymq-mr iqbax mr laeq shaw nar, nawq-euq iqbax heupov mr-euq gharduq, heupov-aq nawq-euq iqbax-anr maqpar-anr maeq de laer, yawryaq-euq siq nae aqduimaf-anr daeqkaq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlawq-awr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq nae lawrdan le-euq jeq heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir li-eu maqbaw ni daefnya-eu daef-eu saflar zani gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali lawrdan le-euq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, jeqzaq siq nae aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir buq-ir nya-eu garma maqsheuq ghae nya. Arnav-iq lawr-eu saer khawf, khoerpov ghaq duq taef mae, jeqzaq siq nae lawr-eu saer-eu jeq-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav aqdui-euq gharduq lawrdan le-euq heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu saflar zanya ni gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax lawrdan le-euq jeq pyeuf mae laer lof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nyiq deuv tiq deuv lafkhoer parhaw-aer ma. Lormav deuvma 6 deuvyaq 11 lafkhoer Lormav deuvma 6 deuvyaq 11 lafkhoer aqjox aertaq-euq nga aernar, khoerlof-aer durni nawmaf khawf iqbax-anr nae shirdzeur-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq gharduq daef-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha sawr-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui aqduimaf aer ma, dzeurlar ngae iqbax-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq aqyawf lawrdan-euq mirnae, aqdui iqbax-euq lafkhoer maqpar daef ma. Iqbax-euq lafkhoer maqpar daef ma. Tsaq hawr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lawrdan jir-euq mirnae, aqdui-euq iqbax-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr anaeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq lawrdan jir-euq mae laer heulof-aer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae aer ma, aqduimaf heu mirtsaq heu mir yawdaef daef ngae tiqjawr-aq, iqbax maqmr laeq nya lor laer aernar, iqbax mrlar mae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir piluf mirnae yawqnan navluf aqduimaf aer ma. Maqmuiq-eu nuinoeq nuidur heu aqduimaf lafkhoer yawmyaq pov beuv-anr laf nya mir-a lawr. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir-eu jeq maeq-aer, uqshoe aqda lor maeq lof-aer maeq-aer ma. Tsawrhaqzaq heu-aq, yawkuir pov yawsar tov yawkawr geufmawf aer lof-aer, aqdui mirtsaq heu mir lafkhoer daef ngae tiqjawr-aq, aqdui maqzanr nar, naef saqdaq heu aqdui-anr maqmuiq-eu nuinoeq nuidur aer ma. Beuv-anr laf-euq yawkawr-a lawq. Aqmyanluf aqdui-anr Miqyaer-euq lafkhoer nae aqdui-anr ghawq-ir ghae-ir ni naef saqdaq heu aqmyanluf aqduimaf-anr dzawqluf mae, murjur jurluf mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqdui ghoe nar, heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler nya ma laer lof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae aer ma, nyiq deuv tiq deuv lafkhoer aqdui par ir kar-eu aryamq aqduimaf-anr maqdawq mirnae, aqtsuif yawkawr kawr ya tsaev nga lawr. Nyiq deuv tiq deuv lafkhoer aqjeq nga laer nar, dzeurlaf ngae yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq yawshaef-eu zaq pyeuflar-euq ma laer heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawq. Teumirnae dzeurlaf ngae aqdui yawzanr-euq zaq pyeuf khawf, nymq-mr-aq yawshaef-eu zaq pyeuflar-euq ma laer aer ngae tiqjawr, Lurkaf deuvma, Lormav deuvma 12 deuvyaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 12 deuvyaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nawmaf nuima bi lavshuif-awr, daefzir bi lavpar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf daefzir dzeurlaf ngae-aq, daefzir yawzanr lafkhoer daefluf dzawrluf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae aer ma. Aqduimaf-euq saflar heu mqmaq maqbyav zarzir daefnya ni gharduq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr laeqhmq naeqlaf-euq mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer aertaq-euq mae. Mirtsaqzaq laer aer ngae tiqjawr-aq, iqbax-anr daeqcaev mawf-eu mae. Iqbax laer khawf aer mawf-eu mae, mirtsaq heu. Mirtsaqzaq laer aernar, iqbaxzaq laer aer mae. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar-eu taf nar, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef nya. Mirtsaqzaq dzaq-eu lof-aer maqdzaq nya. Mirtsaqzaq mr lof-aer maqmr nya. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer mr nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya. Sanqpaq Yeqsur Kali zaq maqpyeuflar nya. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef, mirtsaqzaq dzaq-eu lof-aer dzaq-awr, mirtsaqzaq dawr-eu lof-aer dawr nar, Miqyaer-euq yawshaef khawf maqdov lar nya arlawq. Aqcawq Miqyaer-euq lafkhoer sanqtiq tiqduq pyeuf-a. Kalizaq heulof-aer daef nar, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar mae, lar taef-a laer aertaq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-eu taf nar, byan hawr kuf-eu tsawrhaq pyeuflar shaw-euq mirnae, aqduimaf daefzir heu aer ma. Aqcawq sanqtiq maqbi tif ni, aqjox-aer zanrzanr-aer Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjox-aer zani mrpaq nga laer aqduimaf sharnoeq-awr nae mr-eu loq mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq deuq teumirnae aqduimaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni, mirtsaqzaq dzaq-eu lof-aer maqdzaq ni, mirtsaqzaq mr-eu lof-aer maqmr ni, yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Nyiq deuv tiq deuv lafkhoer par ir ma. Lurkaf deuvma 19, aryamq jir ngaq arlawq. Aryamq jir ngaq dov de. Aryamq jir-aq lor. Zoe banae jir mae. Par ghaenya lof-aer heumyav taef-aer ghaq zur nae ghaq bif ma lawr. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav ma. Miqyaer bosav de arlawq. Ok, aqduimaf tiqkhaeq larkhaeq ghaq navnav-ir ma mar-iq. Naqliq smrlaf maqbyan nga siq, nymrnov lavdav dan nya paq-aer. Ghaq nav tiqkhaeq nav-ir ma de.